sohte mwahu, ni atail pwupwese. Ma tapiau mie, ni atail salahnseh. Kiht kalapwukala sang at me luhweiki. Wereila, at solahr kilang pwukapwuk en Koht me soumwahu. Ahpw tungoal at mahkla. Wereila, at solahr kin rong kepitien weremwe. Kaloalet mehlel, kawehte komwi. Right, 7, 2, 1, let's go. Let's go. Met iei elengen Pohnpei V6AH Radio, ansou kiset langadahngehr wehi pokon en Pohnpei sang pelenier net Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH Radio me wia sapwellimen government en Pohnpei, ni epwel kaweid en Pohnpei Public Broadcasting Corporation, me kin kadar ah tungoal ngihl ni kilohertz 1449, oh kin kehla wanna swing. Let's go. Ke kin alialu seli oh sansalada. Ke katiaweiala. I kin rongada wasa ke mihmi ie, a I kin mehlelwei reh. I kin rongada wasa ke mihmi ie, a I kin mehlelwei reh. I ese me ke poakepoake ie, ahpw mwahu me kahrehda. E pitih ke diwekihda sang ie kowe, mwurin nan atail limpoak. E pitih ke diwekihda sang ie kowe, mwurin nan atail limpoak. Ma I pil keriemen nan I kapehdi, a I pahn ihtete. Sikinehla kowe riwetila palingehn, a I nekin waiwei reh. Sikinehla kowe riwetila palingehn, a I nekin waiwei reh. Pak iren I mehla pahn lelewei, ken pwarada sarepiedi. Ken ekisarehdohng ie pilen masamwen I ken rahn mwahu I kin iehla. Ken ekisarehdohng ie pilen masamwen I ken rahn mwahu I kin iehla. Kalahngan en kupwuren koaros, maing ko, kitail en kamwetikilahr ngilen keseng koul kaselel sang Drake Lawrence, Ke kin alialu seli sansaledek. Peipewan kupwur akan sang sapwellimar V6AH Radio, Ellington, Pohnpei. Minit 47 palilahr kuloak 9 de minit 13 mwohn kuloak 10. Ni kuloak 10 kitail pahn ketin, ketin mwahngih karonge audepen sapwellimatail rongen nan wehi laud kan de Voice America News. VOA News. I'm Christopher Cruz reporting. Algeria's state news agency reports that President Abdelaziz Bouteflika has resigned. The announcement came shortly after the defense ministry called on the long-term leaders to step down immediately, saying, quote, "There is no more time to waste." It followed 6 weeks of nationwide protests calling for a change in government. On Monday, the president's office capitulated to the growing protests by announcing Bouteflika would step down by the end of his fourth term on April 28th. Algeria is scheduled to hold a presidential election on April 18th. Officials in Afghanistan say a military-led counter-offensive has evicted the Taliban from a strategically important district in northeastern Badakhshan province, inflicting heavy casualties on retreating insurgents. An Interior Ministry spokesman said in a tweet that the clearance operation in the district ended Tuesday, killing at least 14 insurgents and injuring several others. Britain's parliament is still struggling to come up with an exit plan from the European Union. The Prime Minister, Theresa May, says she'll seek a further delay to Brexit to allow more time for parliament to pass a deal on the terms of its withdrawal. AP correspondent Charles de Ledesma reports. Parliament is set to consider this week legislation that would require Prime Minister Theresa May to seek to extend the Brexit process beyond April 12, preventing a no-deal departure. Now, opposition lawmaker Yvette Cooper, one of the bill's sponsors, says we are in a really dangerous situation with a serious and growing risk of no deal in 10 days' time. Cooper adds, if the government won't act urgently, then Parliament must step in. The EU has given Britain until April 12 to come up with a Brexit plan or leave the bloc, but lawmakers have rejected the government's withdrawal agreement and a range of alternatives. This is VOA News. 2 weeks after Cyclone Idai slammed into southern Africa, some towns remain all but inaccessible because roads and bridges have been washed away. Correspondent Mohammed Yusuf reports for VOA. Malawi's appeal is for aid targeting 162,000 households in areas worst hit by Cyclone Idai's flooding waters. Official figures show the cyclone killed 60 people, injured more than 600, and displaced hundreds of thousands, many to temporary camps. Malawi's Department of Disaster Management says the country needs about 43 million US dollars for cyclone relief, but Malawi authorities say they have secured half of that amount. President Trump on Tuesday offered mixed signals as to whether he plans to close the U.S. southern border with Mexico to try to stop a surge of undocumented migrants trying to seek asylum in the United States. AP correspondent Warren Levinson reports. The president had said he could close the southern border as soon as this week. The White House now indicates that's not going to happen, but closure remains an option, insists Press Secretary Sarah Sanders, unless Democrats help do something to control surging numbers of immigrants. We're at a breaking point, and they have left the president absolutely no choice. Delays are mounting at entry points. Sanders says the White House is studying the effects of a border closure on security and commerce. I'm Warren Levinson. A Democratic-controlled congressional committee on Tuesday subpoenaed a former White House security clearance chief to answer questions about a whistleblower's claims that senior Trump administration officials granted security clearances to at least 25 people that government reviewers had rejected for an array of concerns. The House Oversight and Reform Committee approved the subpoena to Carl Klein on a party line vote of 22 to 15 after the committee's top Republican, Congressman Jim Jordan, protested. He called the investigation a partisan attack and an excuse to go fishing through personnel files of White House officials. But Democrats, led by the committee's chairman, Congressman Elijah Cummings, moved ahead with the investigation based on claims made by Tricia Newbold, an 18-year-long government security clearance official under both Republican and Democratic presidents. Klein was her boss at the White House before taking a position at the Defense Department. Newbold told investigators last month that senior Trump administration officials often overruled concerns by career employee clearance reviewers. You can find more on these and other late-breaking and developing stories from around the world, around the clock, at voanews.com and on the VOA News mobile app. I'm Christopher Cruise, VOA News. sehdi salie. Katohlahn dolimpoaki wasa, soh me kalohk mien karasaio. Pwehki omw kesiehla, kowe tangasang ie. Eri mwahu, pwe I ese ie, omw koasoandi komw me pilada. En rongorong ilen aramas, komw esehdi sang ie. E kalohk paliwere ie, pwehki kowe teleiei ahi pilipil. Nei pahn kolokol eri nei inou, lao lel ahi mehla. Eri mwahu, pwe I ese ie, omw koasoandi komw me pilada. Ken rongorong ilen aramas, komw esehdi sang ie. Eri mwahu, pwe I omw pilipil, omw koasoandi komw me pilada. Ken rongorong ilen aramas, manokeiehla. Maing ko, kuloak en sapwellimatail V6AH radio station, minit 20 pelehlahr kuloak 10. Pwurehng Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapehdi sapwellimar V6AH Radio, Ellingen, Pohnpei. Minit 8 mwohn kuloak 11. Maing ko, kitail ketin komwkomwei sang sapwellimar V6AH Radio, elen Pohnpei. Minit 2 mwohn kuloak 11, ni kuloak 11 maing ko, kitail pahn ketido ketin mwahngih pahn audepen sapwellimatail program en Rongen Rahnwet nan Pohnpei. Rahnwet nan Pohnpei. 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 Rahnwet nan. Rahnwet nan. Pohnpei. Iang kaselehlie, reket oh koaros patoh nan program en Rahnwet nan Pohnpei. Program en Rahnwet nan Pohnpei iei program en kapehse ire kapw oh ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Eri ia mwohn aht pahn patohiong nan program en kapehse en rahnwet, e konehng mehlel ien tiengki wia aht tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pohn mwoalen wahu erekiso kan Pohnpei ieu. Aht tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Iso Nahnken ko, wauneki sapwellimahr Likend, Nahnalek oh Nahnkeniei ko. Aht tungoal wahu tohrohr en pil doke lapalap kan koarusie nan pelien tiahk, mwomwohdiso, government oh patohwan wauneki sapwellimahr tohn wehi unsek. Rahnwet wehi sapwellimaniki ansou mwahu pwe kitail en ketin kasamwo pwihn kesempwal ieu me patohwan weliandohr pali ieu me adaneki Project Launch pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei. Oh ansou kiset I pahn patohwan luke pwihn wet ong nan program en kapehse en rahnwet ren kak kasalehda ni oaralap patohki nan mehn kair. Amwail tungoal ansou met. Iang, oh kaselehlie maing ko, mwohn aht pahn patohwan wia aht tungoal kapehse, I men patohwan weliandi kiht pwihn wet oh wia aht sakaradahn wahu kapatapat. Mehlel wauneki ih ko me ketin pahn iang karonge program wet oh pil tohn wehi unsek. Rahnwet, sounmatail program en rahnwet pahn pil ire kesempwal kei sang semen riemen, me iei Maria Spencer, me wia member en Launch Council, oh sounpadahk sang kempahn kamarain, oh Senorita Primo, pil sang Project Launch, sang kempahn roson mwahu, oh ngehi Francis Alphonse, sang Project Launch, pil sang kempahn roson mwahu. Sapwellimatail program en rahnwet pahn doke mehlel kisin seri me ahpwtehn ipwidi lel sounpwong 18. Oh kitail pahn ketin mwahngihpene ekei ire kesempwal me kitail konehng en sewese oh kairkihda sapwellimatail seri pwe irail en tungoalenki mour mwahu, nsenamwahu, oh koahiek en pein apwalih pein irail. I patohwan kamehlele me sapwellimatail kairoir ong seri kan ren kak, iei irail en pweida pwe irail en kak pein apwalih pein irail. Eri ropirop kan kasalehdahr me seri men en kak pweida oh pai ehu rahn a uhdahn e pahn tungoalenki roson mwahu en madamadau. Met pahn kak wia iren sawehwe ieu de kasapwurupwur. Kisin seri mie arail roson mwahu en madamadau. Roson mwahu en madamadau mehlel ong kisin seri kan. Soangen keirda siluh mie me seri ipwidi men tungoalenki oh nohno men de sounapwal men pahn kin nantihong en sewese pwe en koahiekihla doadoahngki. Keieu, koahiek en ehupene. Keriau, seri men anahne en wehwehkihla ah pepehm kan pwehn koahiekihla doadoahngki. Oh kesiluh, seri men anahne en esehla oh wehwehkihla audepen ah wasahn kousoan. Kalahngan en komwi, Mrs Spencer, a kumwail pil doula oh ekis oaralapehda dahkot koahiek en ehupene. Seri men kin kalap de ansou kan kin wia sengiseng oh sounapwal men de nohno men pahn anahne kin nantihong en diarada dahme e wie sengisengki, oh ih apwaliala pwehn uhdi de tiok sengiseng. Nohno men de sounepwel men pahn anahne wehwehki dahme serio sengisengki, oh kin nantihong diarada kahrepen ah sengiseng, ahpw uhd apwaliala mwuri. Soangen mwekid pwukat ni ah kin kopkopwurupwuriong oh kin epwelda, e kin sewese kairada mour en koapworopwor rehn serio. Ni serio ah pahn pil kekeirda, e pil pahn eselahr ihs me pahn kin mwahuki pwili de mwahuki mihmi reh. Mwekid pwukat pahn pil sewese ih ong koahiek en kak patehng de mwadomiong rie kan de seri teikan. Ma wiepen epwel kan me seri men kalap kilang oh rong, wia iren kapinod de katoutou reh, a mwekid pwukat pahn kak kaluwete ah koahiek en ehngohng ekei seri. Met pil kakete suwediong ah mour. Kalahngan en komwi, Miss Primo. A dahkot de ia duwen seri men e pahn wehwehkihla eh pepehm kan? Seri men anahne wehwehkihla ia ah pepehm kan pwehn pil esehla oh koahiekki doadoahngki. Nohno men de sounepwel men kin anahne koasokoasoiong seri men dahme e wiewia kan pwehn wehwehkihla. Anahne padahkihong lokaia kan me pid ah pepehm me rasehng mehn kainen pihl de mwenge. Oh ma serio kasaminehla ah likou, a padahkihong me komw pahn duhpada, welian ah likou pwehn nsenamwahuda. De na wiahda mahs masamwahu, de kensepw lingeringerda, na kitail lopwolopwkihla mahs ni karasaras kei met. Nan irair en kekeirda kan, sang ipwidi lel sounpwong 18, seri men anahne en wehwehkihla lepin lokaia kan en pepehm kan oh en tohto. Ni ansou me kitail kin padahkihong lepin lokaia kan, mwekid pwukat kin sewese kadokepene ah pepehm kan ong nan mwahliel, oh ih met me pil kin kairada mwahliel en seri, oh kihong soangen mwohmw de irail mehn wai kin patohwan shape me pahn wia. Kalahngan en komwi. A ia wehwehn seri men en anahne wehwehkihla audepen ah wasahn kousoan? Mwail kak sawas. Nan ansou me seri men kin ihte ah wendi oh wekidekda oh wekidek seli, e kilkilang soahng kan me marain, rotorot, soangen poh kan me mie, oh kin nantihong pwehn wehwehkihla dahme e kilkilang kan. E pahn tapiada kerepw oh pil kisikisinalu. E pahn mwahuki doahk seli de doahkeseli mehkot. Ale mehkot kihong nan ewe, siken mehkot oh pwopwidi. Seri kan wia mwekid pwukat pwehn wehwehkihla dahkot me doahk ehu. Pe met kakaluwak de mwuterek, met mehn mwenge de soh, ia nemeneme. Ni ah pahn koahiekda kis, e pil pahn mwahuki kohseli de tangseli likin ihmw oh pahn tapier mwadangete seli seri teikan. Nohno de sounepwel men pahn tetehk pwehn dehr lelohng kahpwal de ohlape. Oh ma mehkot me wia sohte mwahu, a nohno de sounepwel pahn kaweidki ehu mwekid de mwadang tohrohr me sohte pahn kauwehla mehkot. Sohte ohla de kamadakehla emen de seri teikan. Pwe seri men en kak wehwehkihla audepen ah wasahn kousoan, e pahn anahne en eselahr oh koahiekki momour en ehupene de ehuong irail mehteikan. E anahne en eselahr doadoahngki ah pepehm kan de mehn pepehm kan pwehn kak kasalehda. Seri men sohte kak kasalehda ah pepehm kan, e pahn ahneki kahpwal nan perehn sukuhl oh pil kak sohte ahneki nsenamwahu de mour mwahu. Kalahngan en komwi pwehki iren kawehwe nsenamwahu. Eri ia dahme roson mwahu en madamadau e kesempwalki? Kahpwal en roson mwahu en madamadau kin wia lipwalipw laud ong seri men mwohn eh pahn karada nan sukuhl. Ma e ahneki kahpwal en kasalehda ah pepehm, a e pahn ahneki kahpwal en rong oh idawehn kaweid kan nan perehn sukuhl de wasahn kaweid teikan. 12% en seri me sounpar 2 lel sounpar 5 kin ahneki kahpwal en roson mwahu en madamadau. Oh irail pahn anahne ale kosou oh epwelpe ni ansou me irail wialahr seri laud. Mwekid kan de wiepen epwel kan me kairada roson mwahu en madamadau kin weidido pahn mwetehn momour en peneinei tikitik, peneinei laud, tiahk, kousoan oh mwomwohdiso. Kosokosoipene oh wehwehpene nanpwungen sounepwel oh seri men kin sewese kadokepene selin pepehm en mas loale kan ong nan mwahliel. Ma kitail pahn sewesehda kairada koahiek kan me pid ehupene rehn seri kan, oh ma kitail pahn pil sewese kairada koahiek en doadoahngki mehn pepehm kan rehn seri kan, pwe irail en kak doadoahngkihong paliwararail, a kitail pahn ahneki koapworopwor me sapwellimatail seri kan en pei sarawi wet pahn tungoalenki roson mwahu en madamadau. Kalahngan en komwi, a dahme kitail kak en wia pwehn sewese kairada roson mwahu en madamadau? Kitail pahn paiaudaudkipene kisin doadoahk kan en ehuehu rahn, mwahupene oh kasalehda karasepe mwahu oh en poatopoat. Wiepen epwel kan en onepek, nsenamwahu oh sohte kahpwal. Wasahn kousoan en wia wasahn kasukuhl mwahu ong seri kan. Popohl en mie, utuhtpene en pil mie, wahupene oh momour en souleng en mie. Kilangpene pwuhk en kilel ape oh koasoiahda audepe kan pahn sawasohng koahiek en tapiada wadawad oh kaleleila momour en ehupene kan ong seri kan. Koasoandi en pwukoa tikitik kan en mie oh poatopoat. Ni seri men ah pahn wehwehkilahr kuloak en meir de duhdu, kahpwal en meirla de duhdu pahn tikitikla pwe e pahn eselahr kasik oh kaunopohng. Sawas kan de epwel kan pahn peiante sounpwong de sounpar en seri. Met me wehwehki nohno men de sounepwel men anahne en wehwehkihla ia koahiek kan me seri kin kak wia nan irair en sounpwong de sounpar me mihmi loale. Project Launch, toahkte en seri, peneinei, de pil lih likeilap akan pil kak sawas. Sapwellimatail ansou ong seri uhdahn kesempwal oh anahn. Ni ansou me seri men kasalehda ah anahn, kitail tehkada oh wiahiong epwelpe me konehng pwehn wiahki ah mour. Kapingahki doadoahk me wiahda, kaperenihki ah mwauniki oh poakohng, oh mpoakohng ansou koaros. Kalahngan en weliepen Project Launch, pwehki ire katapan oh sansal mwahu kan me kumwail patohwan ehukiongehr tohn wehin Pohnpei rahnwet. Eri ia mwohn atail pahn kairala program en ansou kiset, mie ire tohrohr kesempwal me pil konehng en sansal kalelapak kan sohte lel amwail tungoal ansou met. Pwe en kak kaimwisekala sapwellimatail ehupene en ansou kiset, a I men patohwan oaralapiada program en kapehse wet ni duwe met. Ehupene oh wehwehpene kan me kin wiwiawi nanpwungen sounepwel men de nohno men oh seri men iei ih me kin poahsoanehda roson mwahu en madamadau ong seri tikitik. Sounepwel men de nohno men pil wia keieu sounpadahk de keieun sounpadahk ong seri men. Ehupene, pwe wehwehpene en mie. Kosokosoipene kan iei ih me seri men pahn keieu nsenamwahuki oh perenki. E pil pahn wia kasukuhl me loal oh nei ong seri men. Komw sohte anahne pwainda kisin mehn mwadong pwehn wia ah mehn kaperen. Oh ih met me Project Launch patohwan kaunopada pwehn wia kisehn sawas akan ong nohno men de sounepwel men. Kalahngan oh erehr ah tungoal sawas en rahnwet. Kalahngan en weliepen Project Lounge oh kalahngan en kupwur koaros. Iei met me kaimwisekalahr program en Rahnwet nan Pohnpei. Program en kapehse ire kapw oh ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Se patohwan luklukehte kupwur akan en ketin sapahlih Radio V6AH ong nan kaunopadahn program kesempwal teikan me pahn kin patohdo mwuhr. Kalahngan oh kaselehlie. Rahnwet nan Pohnpei. I'm entering. Mine is almost finished. Enter your video in the Pacific Take a Stand video competition. I'm using my school's camera to make my video. Your video could also win a prize. $1,000 for the winning video, $500 for the Facebook favorite video, plus other prizes. Time is running out. Get your video in now. Go to pacifictakeastand.com to find out more and to enter. Deadline 1st April. Make a difference. A project of the European Union. Hallelujah. Kalahngan en kupwuren koaros. Mehn kupwur, ketin komwkomwsang sapwellimar V6AH Radio Ellingen Pohnpei. Minit 5 mwohn kuloak 12. Kaselehlie maing ko. Calling all citizens of Pohnpei. Join XOX Store on March 29 to 31, 2019 for their month-end sale. Enjoy 20% discount on kitchenwares, housewares, clothes, footwears, selected gadgets, groceries, and many more. Not only that, XOX Store prepared value pack of items that everyone can enjoy at a very affordable price. Plus, no minimum amount of purchase needed on check purchases. Just buy anything and we'll change your check for you. So remember, on March 29 to 31, 2019, visit XOX Stores, Awak and Kolonia, and make the most of your hard-earned money. Because here at XOX Store, we make good life affordable. Join our family! XOX Store is in need of cashiers, merchandisers, and drivers. For those who are interested, you may submit your resume at XOX Store Awak Branch or call 320-6628 and look for Hilaria. Store hours are from 7:30 a.m. to 8 p.m. Monday to Saturday, and 10:30 a.m. to 5 p.m. Sundays. See you there! Get the stretch. Right to Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi. If we show up, we gon' show out. Smoother than a fresh drop. Skip it. I'm too hot. Emen kupwuren koaros me ketin iang kapkapaido sapwellimar V6AH Radio elen en Pohnpei. Minit 3 pelehlahr kuloak 12 mwohn popohswel nan sapwellimatail program en komwihte, iet pakair me kak oh konehng en pil pwurehng sansalehiong kupwur akan. 2020 intake for Australia Awards scholarships now open. The Australia Awards are prestigious international scholarships funded by the Australian government that aim to contribute to the long-term development needs of Australia's partner countries in line with global, bilateral and regional agreements. There are two types of scholarship offered to citizens of the FSM. First, Australia Award Scholarship Program is offered for postgraduate level studies, which is master's and doctorate, at any Australian universities. Second, Australia Award Pacific Scholarship is offered for undergraduate and postgraduate level studies, bachelor's and master's, at Pacific institutions such as University of the South Pacific, or USP, Fiji National University, or FNU, and University of Papua New Guinea, UPNG, and University of New Caledonia. Have bachelor's degree and at least 2 years work experience in the field you wish to study. For doctorate study program, must be a citizen of the FSM, and applicants must have master's degree and at least 5 years work experience in the field you wish to study. Australia Award Pacific Scholarship for undergraduate study program, must be a citizen of the FSM. Applicants must have an associate degree with an average of 2.8 GPA. The master's study program must be a citizen of the FSM, and applicants must have bachelor's degree and at least 2 years or more work experience in the field you wish to study. What does the scholarship cover? Full tuition fees, round-trip air tickets, visa fees, a one-off establishment allowance and bi-weekly stipends, basic medical costs for the duration of the scholarship, and your reunion air travel. Applications are done online. Deadline of scholarship application is April 30, 2019 at 11:59 p.m. For more information, please visit our website, www.fsm.embassy.gov.au, or Facebook page, https://www.facebook.com/AustralianEmbassy, capital P, capital N, capital I, slash. Thank you very much. Announcement from the Office of the National Election Director. We are preparing for a revote for the FSM Congress Kosrae 4-year at-large seat at the Pohnpei Special Polling Place on the 18th of April. The National Election Director hereby orders a revote for the FSM Congress Kosrae 4-year at-large seat at the Pohnpei Special Polling Place to be held on the 18th of April 2019 at the FSM National Election Office in Palikir from 7 a.m. to 5 p.m. The revote will only be for those Kosrae voters who timely applied for or to vote absentee at the Pohnpei Special Polling Place prior to the March 5th, 2019 election, and those with valid voter IDs obtained prior to March 5th, 2019. Kosrae voters who voted in the election of March 5th, 2019 outside Pohnpei will not be permitted to cast ballots in the revote. For any questions, please contact the National Election Office at 320-7805. Thank you very much. Signed, Tony Otto, Director. Announcement from PCR Japan Vehicle Parts Co. PCR Japan Vehicle Parts Co. is in need of a general manager, one position open, and with the following skills: must be proficient in managing company assets and inventories, knowledgeable in performance management, adequate financial planning, strategic process, and effective decision making. For the position of assistant manager, job duties: ensuring company policies are followed, responsible in recording daily sales and expenses, and recommend applicable marketing strategy, resolving customer issues to their overall satisfaction, and ensuring product quality and availability, overseeing retail inventory, and organizing employee schedule. Qualifications: minimum of 5 years of work-related experience, exceptional communication skills with customers and vendors. Thank you very much. Signed, Midori Hill, owner. Greetings, ladies and gentlemen, boys and girls. Pohnpei's V6AH AM radio station plays a vital role in keeping our communities informed with news, public service announcements, and even early warning messages ahead of hazards such as typhoons or droughts. It is the goal of the station to reach all of the communities of Pohnpei, including the further out atolls. To help achieve this goal, the Embassy of New Zealand has generously provided funding through the International Organization for Migration, or IOM, to begin work on improving the broadcast station's capacity to reach further out with stronger radio signals to those outer island communities. This project will support a radio expert from IOM to assess the radio station's equipments and infrastructure and provide recommendations for improvements. The project is also looking to reduce the radio cost, or radio station's cost of transmitting information. Thanks to the Embassy of New Zealand, 40 solar panels have been installed and connected to the electrical grid. This is already reducing broadcast costs for the radio station. This project shows the Embassy of New Zealand's commitment to their neighbors in the Pacific and will contribute to the preparedness, resilience, and overall development of remote outer islands. Hand in hand, IOM, FSM, and the Embassy of New Zealand can make everyone's lives better and safer. Kaselehlie maing ko, en V6AH ah tungoal pwukoa inenen kesempwal ni eh kin pwukoahki kalkalohki rohng kan ong kousoan akan, apwalih sahpis en kalohk kan, oh iangahki pakairki ire kesempwal akan oh karuwaru kan mwohn arail irair keper kan me rasehng melimel de ketipin kehlail e pahn kin wiawi. E wia koasoandi de kendo ehu de akadei ehu ong station wet en kak kalohk ong kousoan akan koaros nan Pohnpei, iangahki deke kan koaros maslikin Pohnpei. Pwehn sewese kendo wet, Embassy en New Zealand patohwan sawaskidahr uwen mwohni ehu pahn apwalipen International Organization for Migration, de IOM, en tapiada koadoahkpen kamwahwihala en radio station wet, ah tungoal kehl oh dipwisou koadoahk, pwe ah tungoal kalohk kan en kak lelohng kousoan akan nan deken maslikin Pohnpei. Project de kendo doadoahk wet pahn sawaski emen semen sang IOM pwehn wia patehng kan ong en station wet ah tungoal dipwisou doadoahk kan, oh patohwanda kaweidpen wiepen kamwahula kan. Project de kendo doadoahk wet pil pahn kamwomwe wiepe kan me pahn sewese katikala pweinen pekederpen rohng kan, eri kaping Mwurin doakohng Embassy en New Zealand ni ah patohwan sawaskidahr solar panel 40 me kokoudahr koasoandier oh kadokodokohngehr seliliol akan. Met alehdahr ketikilahn wen lioal me station wet kin pwain. Project de kendohn doadoahk wet wia kasansalepen ahn Embassy en New Zealand ah tungoal loalopwoat en sawas ong ah tungoal mehn mpe kan nan Pacific, oh pahn sewese pelien kaunopada kan, oh nohnda kan, oh keirda kan nan deke kan maslikin Pohnpei, eri sang ni miniminpene oh sawaspene kan, IOM, FSM, oh Embassy en New Zealand kak sewese kamwahulahn oh perepen mour en tohn wehi unsek. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, iei met akan pakair kan me kak konehng en pil pwurehng sansalehng kupwur akan. Minit 15 pelehlahr kuloak 12, kitail pahn ketin pepehsuwehr nan sapwellimatail prokram en kamweit. Maing ko, kuloak en sapwellimatail V6AH radio station, minit 49 pil lel kuloak 12 de minit 11 mwohn kuloak 1. Pesipesi me mwowe. Token rong nan wuri, token ekada. Karen didi marokin ni me kasikasine. Pesipesi me mwowe. Token rong nan wuri, token ekada. Karen didi marokin ni me kasikasine. Lien ni palien ni kanrekin ni keiong umerepan sikisang oh kairokoro. Lien ni palien ni kanrekin ni keiong umerepan sikisang oh kairokoro. Apwe kowelekete. Merepan sikisang oh tengenetiai. Samwo kapikapingala ole token iwa. Apwe kowelekete. Merepan sikisang oh tengenetiai. Samwo kapikapingala ole token iwa. Ia eden lepin oh merekin pwehn kilelediong nan ahi tapio. Ia eden lepin oh merekin pwehn kilelediong. Mwurin sawas kaselehlie lapalap koaros nan wehin Pohnpei, kumwail ketin kapkapaiada kalahngan Pohnpei Radio V6AH, ni kilohertz 1449. Ong ni kapwuradahn sapwellimar radio kan, kuloak en nan sapwellimatail station ansou kiset minit 29, sipalalahr kuloak 1, kitail pahn kommoaldi sang nan sapwellimatail program en kamweit oh ketin karongepene audepen pakair kesempwal, iei pakair en kapilsalehdala. Pakair kesempwal, pakair en kapilsalehdala, pakair ong peneinei, oh kompoakepahn Kius Sohda John oh Angelika Peter John, koaros nan wehin Pohnpei, koaros en ketin mwahngih oh patohwan mara tungoal serepein me adaneki Melissa de Meli John, kapilsalehdalahr nan wehin Knoxville, Tennessee, nan wehin USA. Paliwaren Melissa de Meli John koasoandier en peidiong nan wehin Pohnpei mwurin sawas en lakapw, Niepeng, Epreil 4, 2019, oh pahn inenla Nian Elter John ah tungoal wasa, kousapw Metipw, Awak, nan wehin O. Peneinei patohwan koasoanehdier me nekinekdi en paliwaren Melissa de Meli John pahn wiawi Nialem, Epreil 5 en pahr 2019. Wasahn sardi iei nan kousapw Metipw, Awak, nan wehin O, oh kuloak en sardi pahn kasardisang peneinei. Pakair kesempwal, pakair en kapilsalehdala, pakair ong peneinei oh kompoakepahn Kius Sohda John oh Angelika Peter John, koaros nan wehin Pohnpei, koaros en ketin mwahngih oh patohwan mara tungoal serepein me adaneki Melissa de Meli John, kapilsalehdalahr nan wehin Knoxville, Tennessee, USA. Paliwaren Melissa de Meli John koasoandier en peidiong wehin Pohnpei mwurin sawas en lakapw, Niepeng, Epreil 4, 2019, oh pahn inenla Nian Elter John ah tungoal wasa, kousapw Metipw, Awak, nan wehin O. Peneinei patohwan koasoanehdier me nekinekdi en paliwaren Melissa de Meli John pahn patohwan wiawi Nialem en Epreil 5, 2019. Wasahn sardi iei nan kousapw Metipw, Awak, nan wehin O, oh kuloak en sardi pahn koasoandisang peneinei. Pakair kesempwal, pakair en kapilsalehdala, pakair ong peneinei oh kompoakepahn Kius Sohda John oh Angelika Peter John, koaros nan wehin Pohnpei, koaros en ketin mwahngih oh patohwan mara tungoal serepein me adaneki Melissa de Meli John, kapilsalehdalahr nan wehin Knoxville, Tennessee, USA. Paliwaren Melissa de Meli John koasoandier en peidiong wehin Pohnpei mwurin sawas en lakapw, Niepeng, Epreil 4 en pahr 2019, oh pahn inenla ni ahn Outer tungoal wasa, kousapw me tip, awak nan wehin U. Peneinei patohwan koasoanehdier me neknekdien paliwaren Melissa de Meli John pahn patohwan wiawi Nialem, Epreil 5, 2019. Wasahn sardi iei kousapw me tip, awak nan wehin U, oh kuloak en sardi pahn koasoandi sang peneinei. Pakair kesempwal, pakair en kapilsalehdala, pakair ong peneinei oh kompoakepahi Kius Sohda John oh Angelika Peter John, koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me ara tungoal serepein me adaneki Melissa de Meli John kapilsalehdalahr nan wehin Knoxville, Tennessee, USA. Paliwaren Melissa de Meli John koasoandier en peidiong wehin Pohnpei mwurin sawas en lakapw Niepeng, Epreil 4 en pahr 2019, oh pahn inenla ni ahn Anter John ah tungoal wasa, kousapw me tip, awak nan wehin U. Peneinei patohwan koasoanehdier me neknekdien paliwaren Melissa de Meli John pahn wiawi Nialem, Epreil 5, 2019. Wasahn sardi iei kousapw me tip, awak nan wehin U, oh kuloak en sardi pahn koasoandi sang peneinei. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, kumwail ketin mwahngih audepen pakair kesempwal, iei pakair en kopil salehdala, pepehwong kupwur akan sang Ellingen Pohnpei, V6AH Radio. Kuloak en nan sapwellimatail station ansou kiset, minit 17 mwohn kuloak 2. Kitail pahn ketin sapahl nan sapwellimatail prokram en kamwait pahn kupwuramwail kan, nan prokram en kamwait en Koul en Pohnpei kan. Mehn kuloak en sapwellimatail V6AH radio station, minit 55 sipelelahr kuloak 1 de minit 5 mwohn kuloak 2. Kalahngan en kupwuren koaros maing ko, kitail ketin komwkomwid sang sapwellimar V6AH Radio elen Pohnpei. Minit 2 sipelehlahr kuloak 2 mwohn popohswen nan sapwellimatail prokram en komwid. A iet pakair me kak oh konehng en pil pwurehng sansalehng kupwur akan. PCR, Japan Vehicle Parts Co., is in need of a general manager, one position open, with the following skills. Must be proficient in managing company assets and inventories, knowledgeable in performance management, adequate financial planning, strategic process, and effective decision making. Assistant manager, job duties, ensuring company policies are followed, responsible in recording daily sales and expenses, and recommends applicable marketing strategy, resolving customer issues to their overall satisfaction, and ensuring product quality and availability, overseeing retail inventory, and organizing employee schedule. Qualifications: minimum of 5 years of work-related experience and exceptional communication skills with customers and vendors. Thank you very much. Signed, Midori Hill, owner. Announcement from the Office of National Election Director. We are preparing for a revote for the FSM Congress Kosrae 4-year at-large seat at the Pohnpei Special Polling Place on the 18th of April 2019. The National Election Director hereby orders a revote for the FSM Congress Kosrae 4-year at-large seat at the Pohnpei Special Polling Place to be held on the 18th of April 2019 at the FSM National Election Office in Palikir from 7 a.m. to 5 p.m. The revote will only be for those Kosrae voters who timely applied to vote absentee at the Pohnpei Special Polling Place prior to the March 5th, 2019 election, and those with valid voter IDs obtained prior to March 5th, 2019. Kosrae voters who voted in the election of March 5th, 2019 outside Pohnpei will not be permitted to cast ballots in the revote. For any questions, please contact the National Election Office at 320-7805. Thank you very much. Signed, Tony Otto, Director. 2020 intake for Australia Award scholarships now open. The Australia Awards are prestigious international scholarships funded by the Australian government that aim to contribute to the long-term development needs of Australia's partner countries in line with global bilateral and regional agreements. There are two types of scholarships offered to citizens of the FSM. First, Australia Award Scholarship Program is offered for postgraduate level studies, master's and doctorate at any Australian universities. Second, Australia Award Pacific Scholarship is offered for undergraduate and postgraduate level studies, bachelor's and master's, at Pacific institutions such as University of the South Pacific, or USP, or Fiji National University, or FNU, and University of Papua New Guinea, UPNG, and University of New Caledonia, or UNC. Eligibility requirements: Australia Award Scholarship for Master's Study Program must be a citizen of the FSM, and applicants must have bachelor's degree and at least 2 years work experience in the field you wish to study. For the doctorate study program must be a citizen of the FSM. Applicants must have master's degree and at least 5 years work experience in the field you wish to study. And for the Australia Award Pacific Scholarship for the undergraduate study program must be a citizen of the FSM. Applicants must have an associate degree with an average of 2.8 GPA, and for the master's study program must be a citizen of the FSM, and applicants must have bachelor's degree and at least 2 years or more work experience in the field you wish to study. What does the scholarship cover? It does cover full tuition fees, round-trip air tickets, visa fees, a one-off establishment allowance and biweekly stipends, basic medical costs for the duration of the scholarship, and your reunion air travel. Applications are done online. Deadline for scholarship applications is on April 30, 2019 at 11:59 p.m. For more information, please visit website www.fsm.embassy.gov.au or Facebook page https://www.facebook.com/AustralianEmbassy, capital P, capital N, capital I, slash. Thank you very much. Kalahngan en kupwur koaros. Maing ko, iei me teken pakair kan me kak konehng en pil pwurehng sansalehiong kupwur akan. Kuloak en nan sapwellimar V6AH radio station, minit 9 sipelehlahr kuloak 2. wasa koaros. I kilaloikihda ni mehlel, uwen omw limau. Kadehde limpoak oh meleilei. Ahi ahpw sehse dahme sapwung. Ahpw limpoak e dohsang ie. Ahpw limpoak e dohsang ie. Me pil tohn sukuhl kan oh koarusie, kumwail kupwure pwe I sohte kak pahngada lengleng kan de title kan, ahpw at ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuramwail. I sohte me sansal ansou kiset, iei lukodo kan me iang patoh pahn kupwur oh I pahn patohwan weliandi sapwellimatail ohpis en Pohnpei Consumer Organization oh luke koaros nan sapwellimatail prokram en rahnwet. Kalahngan en kupwuren Isoko pwehki ar ketin lapidingding oh ketin mwoalehdi mwoahl rahnwet nan sapwellime kousapw doaropwe. Kalahngan en kupwuren Isoko pwe ketin kupwure kiht mwurin aramas ieu me ele pak tohto kin manokonokla nan pelien nan peneinei nan kousoan akan, nan ohpis, nan mwomwohdiso, nan tiahk, pelien tiahk. Kahrehda at tungoal mwekid Isoko, a pahn kin pwek, e sohte pahn pil duwe, sohte pahn duwehte me kitail kin kak mahsanih patohwan me unsek, me wehwehki medei. Eri se pahn wia uwen at kan koaros en kin kak patehng kumwail pwe sen iang dei. Dignitaries, friends, families, on behalf of Pohnpei Consumer Organization, it is my pleasure Welcome to each and every one of you. We are very happy to see you with us today. Thank you so much. Ado gozaimasu. Nan sapwellimatail program, iei kitail pahn mahsanihpene de karongepene ehu sakarada me pahn sang His Excellency Ryoichi Hori, the Ambassador of Japan to the Federated States of Micronesia. Peterson, Foreign Secretary Roland Woodward, dignitaries, lastly but not the least, Pohnpei Consumer Association staff present. This supporting center for the persons the groundbreaking ceremony for this center, just 7 days after my arrival in 2016, June. And also, this center is to support persons with different and many challenges. This is my personal story, but I'd like to tell you about 25 years ago when I was and my family were in New York. Our first daughter, eldest daughter, passed away because of cancer. And just after my daughter was diagnosed as malignant brain tumor, she took three times operations, and many times very severe chemotherapy, radiation therapy, and after those treatment, my daughter needed rehabilitation. So in New York, my daughter received lots of support from American friends in New York for her rehabilitation and for her better life until her death. Next month, as 1st of May, current Crown Prince will become the Emperor in Japan. This year is 2019 in the Christian calendar year. But Japanese people are using, at the same time, using imperial calendar year. And the name of new era is Reiwa. Reiwa, Rei of Reiwa means beautiful. The Wa of Reiwa is, that means the harmony, peace. So together, Rei and Wa, that means the beautiful harmony or peace. There are different people in any society, in Pohnpei, in Japan, in any society. People with old age, young age, people with traditional titles, traditional title like Isonahnken, Enemy, Along from Nantuwas, and Governor Peterson. And there are people without any title. And there are people with disabilities or challenges, and the people without disability or challenges. But each people, different people should be treated as equal. So now it's not raining, but the rain is pouring water to different plants, grass, trees, different places, but the rain is the same. So with the mercy and the grace of the heaven, rain, water, beautiful flowers, beautiful blossoms are coming out from different plants, grass, and trees. So like that, I really hope each people, with or without any challenges, will enjoy their lives in each community. So I wish, really wish, this completed center for supporting the people with challenges will make, you know, the meaningful input to the better lives of those people. So having said that, I'd like to thank you, all the person concerned, especially Consumers Association, for the completion of this facility for the needy people. Kalahngan, thank you very much. Kalahngan komwi, Ambassador. Oh kitail pil pahn ketieng apwoat sakarada pahn sang rehn sapwellimatail Kepina en Wehin Pohnpei. Kalahngan en keieu sohpar kupwure pwe I en kak werei mwo sakarada pahn kupwur. Ei tungoal wahu lap pahn kupwuren Samahko en wehin Nett me ketin mwoledier oh tapwi doadoahk kesempwal en mwurin souwas en rahnwet. Oh ei tungoal wahu pahn doke mehlel sapwellimar lapalap keidi kan, Oloiso, Seriso en wehi wet, soumas pelien dalakan, oh pil irail lapalap teikan. Me Secretary Robert, ei tungoal doke lapalap akan sang nan wehi kan, mehn keder, lapalap kan nan legislature. Ahpw mehlel wahu tohrohr doke irail me sapwellimaniki de tungoaleniki anahn tohrohr, pahpa, nohno, peneinei kan, oh kitail koaros me ehupene pahn kupwur mwurin souwas en rahnwet. Please allow me to say a few words in our vernacular so those that do not understand English will have a better understanding of what we're trying to convey today. Rahnwet, ni atail koaros mwahngih patohwan me nan sampah uhdahn kin mie aramas me sapwellimaniki de tungoaleniki anahn me weksang ekei aramas. Eri, nin duwen atail wia tohn wehi wet oh Kauno ketikihdohng kitail kisakis kan me duwehte pei wei, pei sarawi wet, oh kapikipik kan koaros, oh pil Kauno pil ketikihdohng kitail pwukoa me kitail en sapwellimaniki ong mehlel tohn wehi wet. Rahnwet, e sansal me ieu pwukoa kitail me wia me Kauno koasoanehiong kitail, kitail en apwahpwalih pei wet, pil iei soangen aramas me sapwellimaniki de tungoaleniki anahn tohrohr. Rahnwet e sansal me aramas pwukat ekei irail iang patohwan kupwur, iangahki pahpa nohno, pali kan koaros me kin iang apwahpwalih pwukoa lap wet ong kitail mehn Pohnpei. Rahnwet, ketido wet wiawi pwehki kitail en kak kasarawi tehnpas ieu me sansal kupwur me tepdahr wiawi ele pahr siluh samwalahro, oh rahnwet kitail ketipene pwehn kasarawi ritidahn tehnpas wet pwehn kak apwalih mehlel anahn me mie ong tohn wehin Pohnpei. Eri, ni ansou wet, kitail pil sapwellimaniki kaping pwehki tehte me mie me wia kisakis ehu sang wehin Sapahn me patopatohki ni tala lop 9,000 samwa, wehi wet me sewesehkin kitail, mie patail kan nan Congress me tala rienen samwa, oh pil patehng sawas teikan me kahrehiong tehnpas wet e kak imwisekla rahnwet. Eri rahnwet, ni atail wiahki ehu pahn kupwur, a kitail koaros sapwellimaniki kaping pahn kupwuren Nilap, pwehki sapwellimar koasoandi me kin doke mehlel sapwellimar aramas, oh pil ni ansou wet pil doke ketidihn rahnwet, kitail en kak ketipene oh sapwellimaniki de tungoalenki karamwel de peren pwehki wasa kiset me pahn kin apwalih sapwellimar aramas akan, e pil imwiseklahr oh pahn tepda wiewia pwukoa ong mehlel irail me sapwellimaniki de tungoalenki anahn tohrohr. Eri sansal me government ahpw mehlel kempahn kamarain pwukoahki pwukoahn apwalih aramas pwukat sang ni koasoandi ieu me pid special education. Irail pwukoa me pil kin apwahpwalih sapwellimatail seri kan pwehki anahn akan en kak apwalda pahn kempa wet oh en kak kadaiala sapwellimarail de arail tungoal anahn pwe e en kak wia aramas katep ong wehi wet. Eri rahnwet, kitail sapwellimaniki kaping pahn kupwuren Kauno oh kaping pahn doke mehlel soupeidihn wehi wet pwehki koasoandi oh kupwur me doke wasa kiset en kak soandiong nan wehin Net oh iahrepen iso e ket oh tapwi ketidihn rahnwet. Rahnwet, kitail ketin ehupene oh sapwellimaniki karamwel oh peren pwehki atail pahn ritangada tehnpas ieu me pahn apwalih mehlel riatail kan, atail sapwellimatail kan, tungoal akan me kin anahne sawas mehlel. Pil pein ngehi, mie riei serepein men me tungoalenki seri men me rahnwet sounpar 25, e sohte kak mwekid, e sohte kak lokaia, sohte kak wia mehkot pwehki e ipwikihla soangen irail. Eri e tehn mie rehtail me sohte iang me peneinei sohte sapwellimaniki tungoal kahpwal pwukat, a pil dir me iang sapwellimaniki tungoalenki soangen ire pwukat. Rahnwet, kitail ketin ehupene oh kaping pwehki sawas me sang wehin Sapahn, sang wiliepatail kan Congress oh pali teikan koaros me ketin ehupene pwe en kak kaipwihdi oh wiahda oh kahrehiong rahnwet atail kasakasarawi tehnpas. A iei met ni oaralap me I men wiliankihdi mehlel kiht sapwellimamwail tohndoadoahk me apwahpwalih pwukoahn government oh sakarkihda pahn kupwur. Ambassador, Secretary Robert, ladies and gentlemen, in every society, as members with disability or people with special needs, how the society treats the disabled, take care of them, and help them reflects what kind of society we are. And so today, we have gathered here to celebrate the efforts that all of us, traditional leaders, government leaders, Japan government, national government, all of the efforts that have come together to make this a reality. Today, we are here to dedicate this building for those who have special needs, especially our children who are born with disabilities or special needs. So today, the people of Pohnpei, we are very grateful for the gift that has given to us from the government of Japan. Also extended their support for this project so that today we can gather and dedicate this building for our people. Thank you very much. Kalahngan en komwi, Kepina, oh I pahn ketieng mahs pil dapot koul, pwe pahn sang rehn mwahnakapwo men. Ei, Mister Kaliu. Sansal. Pwehn sansal mwahnakapwo sohte mour. I men patohwan weliandi management en radio V6AH en South, oh patohwan kapehsewei program kesempwal me wiawi en South. Kaken sansalong pwomwei kan nan Sapwellime radio kan oh mehn kapehse kan me rahnwet Pohnpei ketin sapwellimankidahr pil ehu tehnpas kaselel ong irail seri kan oh nan tohrohr me kapdolong pwe me wiawi rahnwet limwahl ohpis en sukuhl en wehin Pohnpei me patoh nan kousapw doaropwe Teringie wehi Net oh kasarawi de kapdolong en wet me wiawi en South. Kaken sansalong pwomwei kan me tehnpas wet ong sapwellimatail seri kan ong nan tohrohr, irail kan me tungoalenki nan tohrohr, oh tehnpas wet e pweldo pahn kaweid en Japan Embassy, iei mie irail me iang sawas ong kokoudahn tehnpas wet ong sapwellimatail seri kan me nan tohrohr nan wehin Pohnpei. A iei met me I men soangen kapehse ni oaralap program me wiawi en South, oh sansal me nan peirokiong program en South, oh pwoat koul sang emen mwahnakapw me pil iang tungoalenki nan tohrohr, mihmi kadek keseng, iei mwahnakapw Danny Kalio. Oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht Lapalap, pwehki sapwellime kupwur mwahu me elehieng kitail koaros sangete isinahn ken wehin Net, lapalap akan, keketki rahnwet oh kitail koaros kak iang sapwellimaniki tuwenki kisehn sapwellime roson oh kitail patpene pereperenki doadoahk en rahnwet. Ei tungoal sakarada wahu pahn kupwuren isinahn ken wehin Net, kapingki ketidohn isinahn ken wehin Net, pwehki ar ketin mwoalehdi mwoalahr nan kousapw doaropwe. Kapatahieng ei tungoal wahu pahn kupwuren Kuloan en Doaropwe, pwehki atail ketiket nan kousapw doaropwe. Oh sapwellimomwi kan nan kousapw wet, en ketidi rahnwet. Ei tungoal wahu kapatapat pahn kupwuren lapalap akan, mehlel Kepina en wehin Pohnpei, Ambassador en wehin Japan, His Excellency Roichi Horie. As I practice day and night, I learned to pronounce this hard name. I joined the previous speakers to pay my tribute to your presence and your colleagues from the Embassy of Japan. I pil men wahniki ketidohn weliepen national government me iei ohl en Pohnpei men, e wereila rehtail. Ahpw ihte lengileng me sapwellimaniki tungoalenki, a pahn weren mahsen de patohwan ruk, iei Lauren Roberts. Thank you for coming. I pil men pohnese oh wahniki ketido lapalap teikan, sapwellimen Isonahnken kan me sohte patohwan, lapalapen government oh mwomwohdiso kan, mehn keder lapalap, sapwellimomwi kan, omwi tungoal akan, kupwur, Isonahnken, Marehmwihmw, Senator Ned me wia champion, aht tungoal champion nan legislature, me kin iang kiht utung oh push anahn akan me se kin patohwanlong nan legislature. Oh lapalap teikan me tohto me I sohte kak patohwan, kakairkihda ansou wet. Weliepen embassy en US, Gary Bloom, thank you for joining us today. Oh koarusie Mwein ele mie nan ketido wet me mihmihte sapwellime teidek de keinemwe. A mehnda tehnpas wet. Mehnda kitail pekihsang sapwellime mwohni wet pwehn kauwada tehnpas wet. I pahn ekis sapat maing ko, I sohte kak ketin mweidehng. Doadoahk wet kaidehk doadoahk mengei. Seiloak wet, me kiht aramas malaulau, me kiht songosong en kak make the difference. Technology Store. Two gentlemen from Fiji, from the jungle of Fiji, were hired to go and work in the United States. These two gentlemen, they never know about hotels. They never knew about elevators. I'm sorry, my friend from Fiji. After arriving in the United States, they were escorted to an hotel and were given keys to their room and instructed, "Take the lift, go up and find your room at the third level." These two gentlemen, they went and stared at the elevator, the lift. While standing there and staring at the elevator, waiting for the door to open, two old ladies walked by. The door opened, they enter and disappear. Still standing in front of the elevator, the door opened again, and two beautiful ladies walked out. And they turned to each other and said, "Wow, I wish we have our wife with us, so they can enter this door, come out beautiful." We dream of this building, just like the elevator. When you enter the door, you may be old, but when you come out, trained and empowered, you will be a different, completely different human being. Because the way people look at us, people living with disabilities or without limbs or having impairment, they laugh, but they don't know what's in our heart. So I will challenge you today. But before that, don't think that we just borrow the money to decorate this piece of land. No, we have a purpose, which I just elaborated earlier. So I wish our witnessing this accomplishment, that we witness today, will not be forgotten. I try to find words that I can relate to Ambassador that can make him really, really happy. I could not find one. But I try to search in the internet. Then I come to a website where it said Japanese language 101. So I learned something out of that. Komu arigatou gozaimashita. This means the world for us, people living with disabilities. Now we have a home. We have a safe space to come together, talk, tell our stories, and advocate for our rights. Please, please, I beg you, from the bottom of my heart, don't look at our disability, human being. Still a human being who owns the 30 art by speech by just to inform you that we had a census, FSM census in 2010. The outcome for Pohnpei, we have 305,000 people living with disabilities. When you open the code or the legislations, you cannot find where we stand. So please, I challenge Governor from the state. Please review the Pohnpei Disability Act 5L-30-01 and make it a reality. The Tahitian strategy slogan says, "Without us." The SDG says, the slogan says, "Leave no one behind." So we need to help. Kitail me ketido, tiahk en Pohnpei, men pekihda ni wahu karakarahs. Tiahk, government, mwomwohdiso, a pak tohto, se kin pwuhk paliet. A mie mehkot me mwahu rehmw, oh menlau kakerehdi nan tehnpas wet. De kadingidi nan tehnpas wet, pwehn kasarehsang ngehn saut de misuwed kan me pahn ele andere, doadoahk nan tehnpas wet oh nan pil wet. Kauno en ketin kapaiada koaros me tohtohie nan doadoahk wet, oh ieiang kitail koaros. May the good Lord be with us all. Thank you. Kalahngan en Mister Perez, oh ansou kiset kitail pahn ketieng oh karonge pwoat koul me pahn sang sapwellimatail ambassador oh sapwellime werek, tungoal werek. Handing over ceremony of the Netsch Elementary School gym in front of Isonahnken Netsch, Governor Peterson. We sang one song, Somewhere Over the Rainbow. So if the Isonahnken allow us, I'd like to sing another song. Could you allow? In my speech, I said each and different people should make their flower blossom beautiful. So today we like to sing another song titled The Rose. Some say love, it is a river that runs tenderly. Some say love, it is a river that leads your soul to free. who cannot seem to be. And the soul afraid of dying must never love truly. When the night has been too lonely and the road has been too long, and you feel that love is only for the lucky and the strong, just remember in the winter, far beneath the bitter snow, like the sea that with the sun's love in the spring becomes of gold. Thank you very much. Kitail pahn ketinger oh ketinger nan mahsen patohwan mehnger sapwellimatail nahnken en wehin Nett, ketieng nan sapwellime mahsen. Eri pahn wiliandi kitail mwurin sawas wet. Mwohn ei pahn wiliandi, mie wehwe ieu me kohieng ie me dene live doadoahk en rahnwet. Me wehwehki Pohnpei pwon karakaronge sang ni kahrepe wet, sang Sekere Kupwuren Lap en ketin kupwure Pohnpei wet unsek, audepen rahnwet. Sekere Kupwuren Kaipai, pwon erekiso ko en Pohnpei, Isonahnken ko, Likend, Nahnalek, sapwung iso, Nahnken ko, Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko. Ninleng kan, ninsei kan, pedihwei kan, pedihsou kan, rohrohpwel kan, men riri kan, men peido kan. En ketin kupwure kitail koaros ko, unsek ko, tohn Pohnpei. Rahnwet sapwellimatail program ieu, ngehi me wiliwilian kitail ko me ket nan mwoalen wahu, pwehn patehng program ni unsek, wia sapwellime tepwiki lengin kupwur karamwail kaping ong irail kan me lemadahr, me kitail mahsanih re kin leme, ren pwa, oh rahnwet e wiawiher. Kaping ong koarusie me tepda medemedewe doadoahk en rahnwet, tepda kosokosoia, tepda sakarkihda, tepda pwilisang, paisang, oh rahnwet kitail kadehde doadoahk wet. Ke sihkerpesangehr Pohnpei pwil ieu nan kousapw doaropwep, wehin Nett, doadoahk wet ong mehn Pohnpei koaros, de aramas koaros me anahne sawas en imw wet, ahpw koukousoan sahpw wet, I pepehm me kumwail kan me pwukoahki pahn kasamwo. E pil sansal me nan sakarada kan me wiewiawi, kaping kan kohla, kohla lel Sapahned. kohla lel national government, dahkot, pwilila Palikir. Ma I sohte tehk, pwe uhdahn pahn pil lel Amerika, pwe ma sohte Amerika, sohte Palikir. Dahkot I pil men kapinga weliepen US, weliepen Japan, weliepen national government, sapwellimen Pohnpei tohndoadoahk kepina, sapwellimen Pohnpei tohndoadoahk legislature kan, me iang patehng medewe, pwa, oh wia, oh iang kadehde doadoahk en rahnwet. Me tohto kitail kak koasoia oh kehn dahkot kesempwal en wasaht, pwehki e sansal nan sakarada kan. Kepina pil patohwan mehkot me pid peneinei. Mwein patohwan peneinei wasa I kohsang ie, kaidehkin I ahneki, ahpw Salvador Iriarte, riei serepein tikitik adaneki pihnang. Ipwidi iang aramas me kompoake. Inenen la, inenen la limpoak. Mwakelekel. Inenen ahneki, e sohte kak lokaia mwahu, ahpw e limpoak kin sansalada ni pohn mese oh e mwekid koaros. Sapwellimen soupeidin Pohnpei tohto, ohl e patohwan me pohnangin 300 wadawad me wiawiher me dene patopato nan program wet. Ekei mwein ke salehdalahr. Ahpw ehu pako, I pahn kawehwehda, ehu pako, emen me pato nan pwihn wet, de pwihn en aramas kesempwal wet, pwutak emen. E ipwidi, e tungoal paliwar ehu soahng oh e tungoal moangor kin lalaudila, lalaudila, lalaudila. E kin kapwatolong mwen wini, koadokoadoahk, re koadokoadoahki, e sohte kak, e lalaudila, lalaudila. Me ke pwuriamwei, rahn ehu e kepin salehdala. Rahn pato pahn kupwuren iso oh sakarkihda iso. Sapwellimar pakolong men kepin salehdala oh ieremen re ketila, se pahn nein pwoatete. Eh? Dahme wia? Ieremen re ketila pwe sohte wiepe pwe mangeo kin kepin salehd. Ekei kawehwe tohrohr, a nda ahi, mwein aramas sarawi men, sohte dipe pwa. E sohte iang perenki dahme kitail perenki. E sohte iang lokaia suwed. E sohte iang mwekid suwed. Dahme kitail sohte pahn sarapikihdi. Ma I sohte dahme I wia rahno, I ruwese kapasmwar weneu. I ruwese ohl wenemen me saik kapasmwar, ma I kapasmwar rahnwet. Ma wiahda mwurin. Wiawi. Koaros tangpene. Kanengen ong. Lapalahn doadoahk wiawi. Oh wiawi nan kousapw wet. Wasa nan kousapw Sarapa. Irail ahpw tangpene oh luskidahr dahme kesempwalki oh iang kanengen ong iang oh apwalih serihn seri. Rahnwet nan kousapw Sarapa, esehte me wasahn sewese Taman, taman, patohwan ele Peidoro. Patohlongala, ni laud riemen, pwerihdo, ni kaselel riemen. Me wehwehki, ihmw wet wasahn apwalih aramas koaros me kak mwomwe, mwomwe kitail kak kasawih, ahpw e pahn pwurehng me kesikipe mie, me tungoal lamalam, e tungoal mohngiong, mie mehkot kapw, mie mehkot kapw e pahn patohwan ihdohsang me. kahrehda inenen kesempwal. Oh sohpeidin wehi Nett, I pahn pwuhk Nett, iangahki kroun en doaropwe oh kapingki doadoahk wet, koasoandi wet, e wia epwelpen wehi pokon, ahpw patohwan nan kousapw doaropwe. I koapworopworki, I pil program wasa me kitail pene ira. E sansal me kitail ketiket, mwomwohd wet kitail ketiket pahn tent, sohte kesempwal. E sohte kesempwal me kitail ketiket pahn tent, pahn imposeke, pahn nan mete, dah kahrepen dahme kitail wia, kesempwal sang, ia wasa kitail mwomwohd ie. Kahrehda kaping ong koaros. I kalap koasoia, I kalingeringerki wehin Sapan. Kahrepe, re uhdahn wia kauwehla atail dahpe kalap kau, nohno kau. Re mwohn mahwen keriauo, re pil kadarala sang mehn Kitia, pwe kadarala koasoia irail mehla mwo wiahda arail sousou, mehn Kerio. Pwe rahp me wiawi. Kitail sohte mie douluhl. A me kitail rong. A me kitail kilang rahnwet, ehu soahng, ehu soahng. Ohlo ahpw kapadahla wei, aring ahpw koasoia ma. Ansou kis kitail pahn rong atail pahpa nohno kau, re pahn kaweid kitail. Kitail kak nenen wet oh peinetlahng Sapan. Ansou wet, kahrehla atail wasahn sompihr. Re wiahda atail ahl pidakihong Pohnpei. Soahng tohto, met, re sewese pwihn aramas ieu me tohto sohte lemeleme me sawas anahne kohieng. Re kohla, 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 oh patehng irail kan me ruk, oh lel. Keieu pah me ipwidi wahn kenen tohrohr, re pil kohla lel, kesempwal. Government in Japan, shortly, I will join those that have expressed their thanks to the foreign governments that have been helping us. Of course, United States, because without United States, without the compact, there will be no Palikir, no president of Japan. On behalf of the roads, gyms, and other projects that you have given so much. And I know you are also planning to give more, right? Now that Nahnmwarki of Medway have given you a title, that is, the last name of that title is Nantowas. Well, you're kind of responsible for that area too now, right? I think there is something behind this. Mister Tau has a plan, so too the ambassador. We'll see what comes up. Okay, Harry. And it's very wonderful to, wow, this is great. Japanese singing American songs. Wow. Can you sing Japanese songs? This is important. This is important. 1941, you guys were fighting so much. Now you're singing, looking at each other, helping the UFSM. It's a big change, right? Congratulations. Iei me kupwur, iei me mahsen reri. kalahngan en kupwuren Souko. Oh ansou kiset, kitail pahn ketin ansou kesempwal iei ribbon cutting oh I pahn patohwan lukehiong Madam, sorry, sorry. Yes. Oh emen tohn sukuhl me pahn patohwanla siseto pwe liho en lipwekpeseng ribbon o. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, I en pil kak en song kawasa kupwuromwail kan ong nan sounpar program tohrohr en rahnwet, me ansou kiset irail pahn ketenger oh re pahn lipwukehr sahn pwe ren kak en patohlong nan tehnpas kapw ong irail seri kan me tungoalenki anahn tohrohr nan wehin Pohnpei. Iei kasarawipen tehnpas wet oh ribbon kan setpeseng oh sang emen seri me anahn tohrohr iei Sela Rosario, iei me iang ine pastor en Japan, e tungoal werek, oh iei ira me patohwan lipwukehr ribbon ansou kiset, oh ansou kiset ni pwoatet langadahngehr koaros pwe ren kak en iang ketin patohlong oh iang mahsanih de patohwan nan ihmw kaselel wet me ong soumatail seri kan ong irail me nan pelien anahn tohrohr. A iei met ni oaralap me radio en Pohnpei, Radio V6AH, men patohwan sakarehki tohn wehi, mehlel ihr ko, kahlap ko, rek soko me ketin peipeiong sapwellimar radio kan, oh irail kan me pil iang peipeiong nan Facebook, YouTube, mwurin sousen rahnwet sang radio en Pohnpei, Radio V6AH. Se pil ni ansou wet patohwan pwurehng lukehiong kupwuromwail kan ren ketin sapahl nan soangen program tohrohr pwukat me pahn kin kaunopada oh kak en sansalong tohn wehi sang soumatail ohpis kan nan wehin Pohnpei. A iei met oh kitail pahn sapahl nan program en kaweid pen kupwuromwail kan, ni atail pahn pwuhswei nan program en kaweid en mwurin sawas kaselel en rahnwet. Kalahngan en kupwur koaros. Oh, kupwur koaros, maing ko, kuloak en nan station en Soukoset, minit 6 pil kuloak 4. Kumwail en ketin kamwaitala iren koul kaselel en Pohnpei me wiahier kamwaitpen kupwurmwail kan me mwurin sawas mwahu en rahnwet. Iei atail kamwakamwaitkier koul kaselel kan me konehng en kamwaitewei kupwurmwail kan, mehlel kan oh koaros me ketin peipein sapwellime radio kan nan wehin Pohnpei oh maslikin wehin Pohnpei, oh iangehr kamwakamwaitkier iren koul kaselel pwukat en Pohnpei. Kuloak en nan station en Soukoset, maing ko, minit 7 dahnier kuloak 4. Audepen pakair konehng en sansalong kupwurmwail kan pahn sang government en wehin Ohu. Pakair sang ni ohpis en Speaker en pwihn en caucus en Ned Kaduapak. Audepe mehn kataman ni pakair pwehki iloak koasoandi en irelaud 6, iretikitik 6 en poahsoan en kosonned en wehin Ohu, ni menen iloak wet e koasoanedier ansou en tiepene koasoandi kan en pwihn en caucus en Ned, oh pwehki mehn kaweid doadoahk me wia rules of procedures en palien kawada kosonned ong ni tiepene ong ni lamalam akan, iei me kahrehda pakair wiawidahr pwehn sekerehki wehi me pwihn en caucus en Ned Kaduapak pahn patohieng nan wia lamalam koasoandi keriapak en pahr 2019, kuloak 10 ni souwas en Niare, pahr 2012, oh wia lamalam wet me patoh pohn islahpen wehi nan kousapw Tamara Wesono, oh wia lamalam koasoandi wet pahn reireiki rahn en tiepene 15, oh e pahn langehng tohn wehi unsek. Kalahngan en kupwur koaros, so maing ko, kitail pahn sapahl popohsmw nan program en kamwaitpen kupwurmwail kan ni ngilen koul kaselel kan en Pohnpei. kupwur koaros, maing ko, kalahngan nan station en South. Minit 20 dohlehr kuloak 4, audepen pakairpene sansal kupwuromwail kan sang PUC, Pohnpei Utilities Corporation, men patohwan sakarada wehi pokon me mie kokunkunla Nielo, pahn wiawi lakapw Nialem, kupwurmahk lakapw Niepeng, sang kuloak 4 elep lel kuloak 6 elep nin soutik. Wasa kan iei sang Blue Nile, Ryan Tours, Seven Star, PCR, Pohnpei Store, FSM Bank, Nico Store, Unso, sang Peilapalap lel A1 Supermart nan Kolonia, Best Buy Store, Water Company, Ocean View Hotel, Citic Store, Mangrove Hotel and Bar, Rusty Anchor, Sokehs Spa, oh powe koaros, Sekere lel COM Palikir, oh wasa kan koaros me karanih nan wasa pwukat. Kahrepen kokunkunlahng lioal pwukat pahn sang ni irail linemen kan ar pahn koadoahke sahlen lioal lap akan. Kalahngan. Me ekei me karong audepen pakair wet en kupwur kalahngan oh pousehiong irail kan me sohte iang mwahngih de karong audepen pakair wet. Pakair wet pahn pil soangen sansal ni patohwan wai pwehn kak en sansalohng irail kan me sohte patohwan soumatail mahsen ni mahsen en Pohnpei. PUC wishes to inform the general public that there will be a power outage on tomorrow, Thursday, April 4, 2019, from 4:30 p.m. to 6:30 p.m. Areas affected are as follow: Blue Nile Building, Ray and Door Store, Seven Star Building, PCR, Palm Terrace, FSM Bank, Nico Store, all of Bunso areas, from Peilapalap to A1 Supermart, from Best Buy Store, Panuelo Gas Station, Pohnpei Water Company, Ocean View Hotel, Citic Store, Mangrove Hotel and Bar, Rusty Anchor, all of Sokehs Island, Sekere to COM Palikir, and all nearby areas. PUC linemen will be working on the main primary power distribution lines. Thank you. Iei met audepen pakair me konehng en sansalohng kupwuromwail kan me mehn nan station en South. Minit 23 dohlehr kuloak 4, oh kitail pahn sapahlehr nan pouspen program en kamweipen kupwuromwail kan, ni atail pahn ehupene kamwkamweitki koul kaselel kan en Pohnpei. Maing ko, ansou kiset kitail pahn ketin kommoaldi sang mahs nan soumwahu program en kamwet kan. Ni atail pahn ketla ketin mwahngihpene audepen pakair kesempwal me pid pakairpen kepin saledala me konehng en kopwurupwuriong mwaren sewesen rahnwet. pahn patohwan kapwurehiong pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala, pakairo, peneinei oh kompoakepahi keieu Sohda John oh Enrika Peter John, koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan mahn tungoal serepein me adaneki Melissa Meli John, kepin salehdala nan Knoxville, Tennessee, wehin Amerika. Paliwaren Melissa Meli John koasoandier en peidiong wehin Pohnpei mwurin sewesen lakapw Niepeng, Epreil 4, 2019, oh paliwar pahn patohlahng ni en L.J. John ah tungoal wasa, kousapw Metip, Awak nan wehi Sohno. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Melissa Meli John pahn patohwan seridi Nialem, Epreil 5, 2019, oh wasahn seridi iei kousapw Metip, Awak nan wehi Sohno, oh kuloak en seridi pahn koasoandi sang eh tungoal peneinei. Pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala, pakair ong peneinei oh kompoakepahi keieu Sohda John oh Enrika Peter John, koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan mahn tungoal serepein me adaneki Melissa, de Melissa Meli John, patohwan kepin salehdala Knoxville, Tennessee, nan wehin Amerika. Paliwaren Melissa Meli John koasoandier en peidiong wehin Pohnpei mwurin sewesen lakapw Niepeng, Epreil 4, oh patohwan nanleng ni en L.J. John ah tungoal wasa, kousapw Metip, Awak, wehi Sohno. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Melissa Meli John pahn patohwan wiawi Nialem, Epreil 5, 2019. Wasahn seridi iei kousapw Metip, Awak, wehi Sohno, oh kuloak en seridi pahn koasoandi sang eh tungoal peneinei. I pil pahn patohwan kapwurehiong pwehn kak en sansal oh dehdehiong aramas akan koaros, peneinei en serepein menet, pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala, pakair ong peneinei oh kompoakepahi keieu Sohda John oh Enrika Peter John, koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan Me katungoal serepein me adaneki Melissa Mary John, patohwan kepin sarakilahr Knoxville, Tennessee, nan wehin Amerika. Paliwaren Melissa Mary John koasoandiong ren peidiong wehin Pohnpei mwurin sewese lakapw Niepeng, Epreil 4, 2019, oh patohlahng ni Ernest John eh tungoal wasa kousapw Metuk, Awak, nan wehi Solu. Peneinei patohwan koasoanehdier me seredien paliwaren Melissa Mary John pahn patohwan wiawi Nialem, Epreil 5, 2019, wasahn seredi iei kousapw Metuk, Awak, nan wehi Solu, oh kuloak en seredi pahn koasoandi sang eh tungoal peneinei. Pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala, pakair ong peneinei oh kompoakepahn Melissa Mary, kompoakepahn Kius Soda John, oh Entrika Peter John, koaros nan wehin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me ara tungoal serepein me adaneki Melissa Mary John patohwan kepin salehdalahr Knoxville, Tennessee, nan wehin Amerika. Paliwaren Melissa Mary John koasoandier ren peidiong wehin Pohnpei mwurin sewese lakapw Niepeng, Epreil 4, 2019, oh pahn patohlahng ni Ernest John eh tungoal wasa kousapw Metuk, Awak, nan wehi Solu. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Melissa Mary John pahn patohwan seredi Nialem, Epreil 5, 2019, wasahn seredi iei kousapw Metuk, Awak, nan wehi Solu, oh kuloak en seredi pahn koasoandi sang eh tungoal peneinei. Maing ko, iei met audepen pakair kesempwal me pid pakairpen kepin salehdala me konehng en kopwurupwuriong pwehn kak en sansal oh lelohng peneinei kan koaros, kompoakepahn serepein de peinakapw menet me patohwan angehr local en Kauno. Oh kitail pahn kamwarkihla kisin peinakapw menet ki Kouren Kaping Sarawi pwehn kak en sewese ong nan seiloak soupwur me e patohier loale. Maing ko, iei met audepen pakair kesempwal me pid pakairpen kepil salehdala me konehng en kopwurupwuriong oh sansalong pwurehng kan sang sapwellimar radio en Pohnpei, Radio V6AH, soutik en rahnwet, nan station en Soukiset, minit 9 dauneier kuloak 5. Pakair sang PUC, PUC men patohwan sakarek wehi pokon me mie kokoukulahn lioal pahn patohwan wiawi lakapw Niepeng sang kuloak 4 elep lel kuloak 6 elep nin soutik. Wasa kan iei me pahn iangahki Blue Nile Building, Rayon Door, Seven Star, PCR, Palm Terrace, Water Company, Ocean View Hotel, Civic Store, Mangrove Hotel and Bar, Rusty Anchor, Sokehs Spa oh powe koaros, sakaralel COM Palikir oh wasa kan koaros me karanih nan wasa pwukat. Kahrepen kokoukulahn lioal pwukat sang ni irail linemen kan ar pahn koadoahke sahlen lioal lap akan. PUC wishes to inform the general public that there will be a power outage tomorrow, Thursday, April 4, 2019, from 4:30 p.m. to 6:30 p.m. Areas affected are as follows: Blue Nile Building, Rayon Door Store, Seven Star Buildings, PCR, Palm Terrace, FSM Bank, Nico Store, all of Punso areas, from Peilapalap to A1 Supermart, from Best Buy Store to Panwera Gas Station, Pohnpei Water Company, Ocean View Hotel, Civic Store, Mangrove Hotel and Bar, Rusty Anchor, all of Sokehs Island, Sakarek to COM Palikir, and all nearby areas. PUC linemen will be working on the primary power distribution lines. Thank you. Iei met audepen pakair me konehng en sansal oh maing ko nan station minit 11 sipilalahr kuloak 5, oh teipen sapahl ier pwuhpwusoan program en kamwaitpen pwurehng kan nin soutik en rahnwet me I patohwan kaunopada pwe I en kamwaitkiwei pwurehng kan koarusie. Pwiti wohla. Maing ko, kumwail ketin kamweitkihla lel koul kaselel en Pohnpei me sang mwahnakapw Prince Preiladore, Marlap kin patohwan Just Call My Name, kuloak en nan station en South, minit 28 dahlier kuloak 5. To keep Pohnpei beautiful and the safest place to live lies within the hands of the younger generation. Wasa kaselel lingan, Pohnpei sarawi, sohte kak manokehla. Wasa me I ipwidi ie, I pwuliki Pohnpei, me mourki wahnsahpw, wahnsahpw. I pwuliki Pohnpei, Pohnpei koaros, sawaspene, I take a pride in my language, in my culture and style. Proud to represent an island with peace and love. Proud of living on an island with beauty of different kind. From the ocean to the river to the mountainside. Everywhere you go for a ride. Every day you feel so fine. You feel the love, you feel the peace, the unity and the beauty. 'Cause you're standing on a place that on a sacred soil of Vietnam. Lel nan community, pil lel nan peneinei koaros me mihmihpene. Pohnpei, sapwatail kaselel lingan, lingan. Oh, yeah. Rahnwet nan Pohnpei. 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 Rahnwet nan. Rahnwet nan Pohnpei. Iang kaselehlie reket oh koaros pato nan program en Rahnwet nan Pohnpei. Program en Rahnwet nan Pohnpei iei program en kapehse ire kapw oh ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Eri ia mwohn aht pahn patohiong nan program en kapehse en rahnwet, e konehng mehlel ien tiengki wia tungoal sakaradahn kei pweni oh wahu, Pohn mwoalen wahu erekiso kan Pohnpei, at tungoal sakaren wahu lap pahn kupwuren Isonahnken ko, wauneki sapwellimahr Likend, Nahnalek oh Nahnkeniei ko. At tungoal wahu tohrohr en pil doke lapalap kan koarusie nan pelien tiahk, mwomwohdiso, government, oh patohwan wauneki sapwellimahr tohn wehi unsek. Rahnwet wehi sapwellimaniki ansou mwahu pwe kitail en ketin kasamwo pwihn kesempwal ieu me patohwan weliandohr pali ieu me adaneki Project Launch pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei. Oh ansou kiset I pahn patohwan luke pwihn wet ong nan program en kapehse en rahnwet ren kak kasalehda ni oaralap patohki nan mehn kair. Amwail tungoal ansou met. Iang, oh kaselehlie maing ko, mwohn at pahn patohwan wia at tungoal kapehse, I men patohwan wiliandi kiht pwihn wet oh wia at sakaradahn wahu kapatapat. Mehlel wauneki ih ko me ketin pahn iang karonge program wet oh pil tohn wehi unsek. Rahnwet, sapwellimatail program en rahnwet pahn pil ire kesempwal kei sang semen riemen, me iei Maria Spencer, me wia member en Launch Council, oh sounpadahk sang kempahn kamarain, oh Senorita Primo, pil sang Project Launch, sang kempahn roson mwahu, oh ngehi Bensi Alphonse, sang Project Launch, pil sang kempahn roson mwahu. Sapwellimatail program en rahnwet pahn doke mehlel kisin seri me ahpwtehn ipwidi lel sounpwong 18. Oh kitail pahn ketin mwahngihpene ekei ire kesempwal me kitail konehng en sewese oh kairkihda sapwellimatail seri pwe irail en tungoalenki mour mwahu, nsenamwahu, oh koahiek en pein apwalih pein irail. I patohwan kamehlele me sapwellimatail kairoirohng seri kan ren kak, irail en pweida pwe irail en kak pein apwalih pein irail. Eri ropirop kan kasalehdahr me seri men en kak pweida oh pai ehu rahn a uhdahn e pahn tungoalenki roson mwahu en madamadau. Met pahn kak wia iren sawehwe ieu de kasapwurupwur. Kisin seri mie arail roson mwahu en madamadau. Kalahngan en komwi, Mister Alphonse, eri amwail doula oh kapehsehiong tohn wehin Pohnpei rahnwet dahkot roson mwahu en madamadau mehlel ong kisin seri kan. Soangen keirda siluh mie me seri ipwidi men tungoalenki oh nohno men de sounapwal men pahn kin nantihong en sewese pwehn koahiekihla doadoahngki. Keieu, koahiek en ehupene. Keriau, seri men anahne en wehwehkihla ah pepehm kan pwehn koahiekki doadoahngki. Oh kesiluh, seri men anahne en esehla oh wehwehkihla audepen ah wasahn kousoan. Kalahngan en komwi, Mrs Spencer, a kumwail pil doula oh ekis oaralapehda dahkot koahiek en ehupene. Seri men kin kalap de ansou kan kin wia sengiseng oh sounapwal men de nohno men pahn anahne kin nantihong en diarada dahme e wia sengisengki oh ih apwaliala pwehn uhdi de tiok sengiseng. Nohno men de sounapwal men pahn anahne wehwehki dahme serio sengisengki oh kin nantihong diarada kahrepen ah sengiseng ahpw uhd apwaliala mwuri. Soangen mwekid pwukat ni ah kin kopwukopwurupwuriong oh kin epwelda, e kin sewese kairada mour en koapworopwor rehn serio. Ni serio ah pahn pil kekeirda, e pil pahn eselahr ihs me pahn kin mwahuki pwili de mwahuki mihmi reh. Mwekid pwukat pahn pil sewese ih ong koahiek en kak patehng de mwadomiong rie kan de seri teikan. Ma wiepen epwel kan me seri men kalap kilang oh rong wia iren kapinod de katoutou reh, a mwekid pwukat pahn kak kaluwete ah koahiek en ehngohng ekei seri. met pil kakete suwediong ah mour. Kalahngan en komwi, Miss Primo. A dahkot de ia duwen serimen e pahn wehwehkihla eh pepehm kan? Serimen anahne wehwehkihla ia ah pepehm kan pwehn pil esehla oh koahiengki doadoahngki. Nohno men de sounepwel men kin anahne koasokoasoiong serimen dahme wiewia kan pwehn wehwehkihla. Anahne padahkihong lokaia kan me pid ah pepehm me rasehng mehn kainen pihl de mwenge. Oh ma serio kasaminehla likou, a padahkihong me komw pahn duhpada, welian ah likou pwehn nsenamwahuda. De na wiahda mahs masamwahu, de kensepw lingeringerda, na kitail lopwolopwkihla mahs ni karasaras kei met. Nan irair en kakairada kan, sang ipwidi lel sounpwong 18, serimen anahne en wehwehkihla lepin lokaia kan en pepehm kan oh en tohto. Ni ansou me kitail kin padahkihong lepin lokaia kan, mwekid pwukat kin sewese kadokepene ah pepehm kan ong nan mwahliel, oh ih met me pil kin kairada mwahliel en seri, oh kihong soangen mwohmw de irail mehn wai kin patohwan shape me pahn wia. Kalahngan en komwi. A ia wehwehn serimen en anahne wehwehkihla audepen ah wasahn kousoan? Kumwail kak sawas. Nan ansou me serimen kin ihte ah wendi oh wekidekda oh wekidek seli, e kilkilang soahng kan me marain, rotorot, soangen poh kan me mie, oh kin nantihong pwehn wehwehkihla dahme e kilkilang kan. E pahn tapiada kerepw oh pil kisikisinalu. E pahn mwahuki doahk seli de doahke seli mehkot. Ale mehkot kihong nan ewe, siken mehkot oh pwopwidi. Seri kan wia mwekid pwukat pwehn wehwehkihla dahkot me doahk ehu. Pe met kakaluwak de mwuterek, met mehn mwenge de soh, ia nemeneme. Ni ah pahn koahiekda kis, e pil pahn mwahuki kohseli de tangseli likin ihmw oh pahn tapier mwadangete seli seri teikan. Nohno de sounepwel men pahn tetehk pwehn dehr lelohng kahpwal de ohlape. Oh ma mehkot me wia sohte mwahu, a nohno de sounepwel pahn kaweidki ehu mwekid de mwadang tohrohr me sohte pahn kauwehla mehkot. Sohte ohla de kamadakehla emen de seri teikan. Pwe serimen en kak wehwehkihla audepen ah wasahn kousoan, e pahn anahne en eselahr oh koahiengki momour en ehupene de ehuong irail mehteikan. E anahne en eselahr doadoahngki ah pepehm kan de mehn pepehm kan pwehn kak kasalehda. Serimen sohte kak kasalehda pepehm kan, e pahn ahneki kahpwal nan perehn sukuhl oh pil kak sohte ahneki nsenamwahu de mour mwahu. Kalahngan en komwi pwehki iren kawehwe nsenamwahu. Eri ia dahme roson mwahu en madamadau e kesempwalki? Kahpwal en roson mwahu en madamadau kin wia lipwalipw laud ong serimen mwohn eh pahn karada nan sukuhl. Ma e ahneki kahpwal en kasalehda ah pepehm, a e pahn ahneki kahpwal en rong oh idawehn kaweid kan nan perehn sukuhl de wasahn kaweid teikan. 22% en seri me sounpar 2 lel sounpar 5 kin ahneki kahpwal en roson mwahu en madamadau. Oh irail pahn anahne ale kosou oh epwelpe ni ansou me irail wialahr seri laud. Mwekid kan de wiepen epwel kan me kairada roson mwahu en madamadau kin weidido pahn mwetehn momour en peneinei tikitik, peneinei laud, tiahk, kousoan oh mwomwohdiso. Koasokoasoipene oh wehwehpene nanpwungen sounepwel oh serimen kin sewese kadokepene selin pepehm en mas loale kan ong nan mwahliel. Ma kitail pahn sewesehda kairada koahiek kan me pid ehupene rehn seri kan, oh ma kitail pahn pil sewese kairada koahiek en doadoahngki mehn pepehm kan rehn seri kan, pwe pwe irail en kak doadoahngkihong paliwararail. A kitail pahn ahneki koapworopwor me sapwellimatail seri kan en pei sarawi wet pahn tungoalenki roson mwahu en madamadau. Kalahngan en komwi. A dahme kitail kak en wia pwehn sewese kairada roson mwahu en madamadau? Kitail pahn paiaudaudkipene kisin doadoahk kan en ehuehu rahn, mwahupene oh kasalehda karasepe mwahu oh en poatopoat. Wiepene pwel kan en onepek, nsenamwahu oh sohte kahpwal. Wasahn kousoan en wia wasahn kasukuhl mwahu ong seri kan. Popohl en mie, utuhtpene en pil mie, wahupene oh momour en souleng en mie. Kilangpene pwuhk en kilel ape oh koasoiahda audepe kan pahn sawasohng koahiek en tapiada wadawad oh kaleleila momour en ehupene kan ong seri kan. Koasoandi en pwukoa tikitik kan en mie oh poatopoat. Ni seri men ah pahn wehwehkilahr kuloak en meir de duhdu, kahpwal en meirla de duhdu pahn tikitikla pwe pahn eselahr kasik oh kaunopohng. Sawas kan de pwel kan pahn peiante sounpwong de sounpar en seri. Met me wehwehki nohno men de sounepwel men anahne en wehwehkihla ia koahiek kan me seri kin kak wia nan irair en sounpwong de sounpar me mihmi loale. Project Launch, toahkte en seri, peneinei, de pil lih likeilap akan pil kak sawas. Sapwellimatail ansou ong seri uhdahn kesempwal oh anahn. Ni ansou me seri men kasalehda ah anahn, kitail tehkada oh wiahiong epwelpe me konehng pwehn wiahki ah mour. Kapingahki doadoahk me wiahda, kaperenihki ah mwauniki oh poakohng, oh mpoakohng ansou koaros. Kalahngan en weliepen Project Launch, pwehki ire katapan oh sansal mwahu kan me kumwail patohwan ehukihongehr tohn wehin Pohnpei rahnwet. Eri ia mwohn atail pahn kairala program en ansou kiset, mie ire tohrohr kesempwal me pil konehng en sansal kalelapak kan sohte lel amwail tungoal ansou met. Pwe en kak kaimwisekala sapwellimatail ehupene en ansou kiset, a I men patohwan oaralapiada program en kapehse wet ni duwe met. Ehupene oh wehwehpene kan me kin wiwiawi nanpwungen sounepwel men de nohno men oh seri men iei ih me kin poahsoanehda roson mwahu en madamadau ong seri tikitik. Sounepwel men de nohno men pil wia keieu sounpadahk de keieu sounpadahk ong seri men. Ehupene, pwe wehwehpene en mie. Koasokoasoipene kan iei ih me seri men pahn keieu nsenamwahuki oh perenki. E pil pahn wia kasukuhl me loal oh nei ong seri men. Komw sohte anahne pwainda kisin mehn mwadong pwehn wia ah mehn kaperen. Oh ih met me Project Launch patohwan kaunopada pwehn wia kisehn sawas akan ong nohno men de sounepwel men. Kalahngan oh erehr ah tungoal sawas en rahnwet. Kalahngan en weliepen Project Launch oh kalahngan en kupwur koaros. A iei met me kaimwisekala program en rahnwet nan Pohnpei. Program en kapehse wei ire kapw oh ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Se patohwan luklukehte kupwur akan en ketin sapahl Radio V6AH ong nan kaunopadahn program kesempwal teikan me pahn kin patohdo mwuhr. Kalahngan oh kaselehlie. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, iei met audepen sounpar program en kaweid. Iei program en rahnwet nan Pohnpei me pid Project Launch, konehng en sansalong kupwuramwail kan oh pehpehwong kupwuramwail kan sang sapwellimar radio en Pohnpei, Radio V6AH, Kuloak en ansou kiset nan station maing ko minit 16 dohlier kuloak 6. Oh kitail pahn sapahlier nan postpone program en kamweit pen kupwuramwail kan, ni atail pahn ehukipene kemwekemweitki koul kaselel kan en Pohnpei. kupwur koaros, maing ko, ketin komwkomweit sang radio en Pohnpei, komwkomweitkier koul kaselel sang pwihn en koul en second hand. Kuloak en nan station, minit 28 dohlehier kuloak 6, audepen pakair konehng en sansal pwurehng kan. Mehlel pakair wet pahn doke irail mehn kusai kan me patopato wehin Pohnpei. Oh pakair wet pahn sansal ni patohwan wai pwehn kak en sansal irail mehn kusai kan. The National Election Director hereby order a revote for the FSM Congress Kosrae 4-year at-large seat at the Pohnpei Special Polling Place to occur on April 18, 2019 at the FSM National Election Office in Palikir from 7 a.m. to 5 p.m. The revote will only be for Kosraean voters who timely apply to vote absentee at the Pohnpei Special Polling Place prior to the March 5th, 2015 election, and those with valid voter IDs obtained prior to March 5th, 2019. Kosrae voters who voted in the election of March 5th, 2019, outside Pohnpei will not be permitted to cast ballots in the revote. For any inquiries or questions, please contact the National Election Office at telephone number 320-7805. Thank you. Signed, Tony Odo, Director, National Election. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, re ketin kamwkamweidsang radio en Pohnpei, kuloak en station en South minit 33, sipilalahr kuloak 7, de minit 27 mwohn kuloak 8. Ni kuloak 8 nin duwen koasoandi en sounpar program, kitail pahn kin kedlahng ketin mwahngihpene audepen sounpar program en Nahnken en Dileng. Audepen pakair kan konehng en sansalong pwurehng kan en South. Keieun pakair pahn sang FSM Development Bank. Me pid kalangadahn peten sahpw me koasoandier en wiawi ni Epreil 11 en paliwet 2019. Sang ni koasoandi kan mwurin kopwung lailen kan de kapatapat en Micronesian FSM, de FSM Supreme Court, me wiawidahr ni Tisempe 24, 2013, Sulai 1, 2015, Mei 1, 2018. Oh pil koasoandi teikan me wiawihda mwurin rahn me sansalehr powe kan, iei me eladahr kalangadahn peten sahpw ong pelien sahpw me nempe pahn sansal pah. Pelien sahpw nempe 023 lain A lain 70 me patohdo lel wehin Nett, de Pohnpei, me wen laud patpato ni square meter 4620. E pil sansal nan koasoandi en sewese me wiawidahr ni Oktohpe 29, 2001. Oh koasoandi wet kileledier ni Sulai 24, 2013. Oh patohwan nan rapen sahpw nempe 023 lain A lain 06, me kileledier nan ohpis en sahpw en Pohnpei, iangahki ihmw oh soahng kan koaros me patoh nan pelien sahpw wet. Sohte wen pet me koasoandi ong ni peten sahpw wet. Pet koaros pahn kapidolong pahn patoh nan envelope, oh Epreil 11, 2019, Land Auction me pahn patoh pohn envelope kan oh wisiklahng rehn Randy Abraham, me patpato nan wenihmw en mwaren kopwung en FSM, Palikir, Pohnpei, Niepeng, Epreil 11, sang kuloak 2 lel kuloak 4 mwurin souwas. Pet kan koaros pahn kasalehda eden me pahn pet, wasahn kousoan, delepwohn de fax nempe, email address de soangen teikan me kak doadoahk de contact information ong aramas me kapidolong peto. Pet koaros me kapidolong pahn kasalehda ni sansal tala depe oh iangahki kapatahieng percent 5 en wen sent me petki. Wen mwohni pwukat pahn patoh ni cashier check, oh pet ehu de pet akan me sohte iangahki percent 5 wet pahn kasohrala de sohte alahlda. Me kananan pet wet pahn alehdi pakair ni nting oh pahn anahne en pwaindohng FSM Development Bank luhwen peto, sohte pwandasang rahn 10 mwurin rahn pakair wet alahldi. Ma me kananan pet wet sohte pahn pwaindi luhwen peto nin duwen me koasoandi, a pahn luhsang percent 5 me pweipweidier ong FSM Development Bank. Ni ansou me pahn kadirekda me me kananan pet wet konehng alehdi pet wet oh pwaindier ni unsek percent 5 me pweipweidier sang irail akan me sohte iang pweida nan pet wet, pahn kopwurupwurwei kumwail mwurin rahn riau. Me kananan pet wet pahn alehdi ah tungoal de sapwellime kisinlikou sahpw sang ni koasoandi en mwaren kopwung ong kasapwasapwalahn pelien sahpw wet, iangahki ihmw oh soahng teikan me patoh nan pelien sahpw wet. Me kananan pet wet pahn ahneki pwungen sapwasapw nan FSM oh pahn kak en patohwanda de ketikihda mehn kadehde kan. Ma mekene nan pet wet sohte pwainla ni uwen peto nan irair en ansou me koasoandi, e pahn lose sang percent 5 me appointier ong FSM Development Bank, oh pakairpen mekene nan pet wet pahn uhd kolahng me keriauo. Koasoandi kan me wiawi ong pet keieuo pahn pil doadoahk ong me keriau nan pet wet. Pelien sahpw me patohdahr ong pet nin duwen mwohn me patohlahte ansou wet ni soh kesikipen kamwahula. Ma mie iren keinemwekalahn kan oh ire kan me sansal powe, a komw kupwur kalahngan oh kalelehki Nora E. Sigrah, Sounsawas en Kosonned ong FSM Development Bank, Box nempe M, Kowenya, Pohnpei, FM 96941, nempehn delepwohn 691-320-2840, de komw kak en email ong noras@fsmdb.fm de www.fsmdb.fm. Pakair wet pahn pil soangen sansal ni patohwan wai, Notice of Land Sale by Auction. Pursuant to the orders of the FSM Supreme Court entered December 24, 2013, and on July 2015, and appellate opinions, judgments, orders, and mandates entered on May 1st, 2018, and May 28, 2018. On subsequent dates, public notice is hereby given that the parcel described below will be sold by auction to the highest bidder under the following terms. Parcel number 023-8-70, land known as Tolinier, situated in Net Municipality, Pohnpei State, with an approximate area of 4,620 meters, as shown on the determination of heirship made on October 29, 2001. The deed registered on July 24, 2013, and as described on cadastral plat number 023-8-06, filed in the Pohnpei State Land Registry, together with any buildings, fixtures, and other improvements thereon. There is no minimum bid amount. Bid shall be submitted in a sealed envelope marked April 11, 2019, land auction by personal delivery to Randy Abraham at the front entrance area of the FSM Supreme Court Courthouse in Palikir, Pohnpei on Thursday, April 11, 2019, between 2 p.m. and 4 p.m. The deadline for submitting bids will be 4 p.m. on Thursday, April 11, 2019. All bid submission must state a full name, mailing address, phone or fax numbers, email address, or other valid contact information for the bidder. All bid submission must clearly state a bid amount and must include a deposit of 5% of the total bid amount by cashier check. If the bid submission does not include the 5% deposit, the bid is immediately disqualified. The winning bidder shall be notified in writing and payment of the remaining balance of the bid must be paid to the FSM Development Bank no later than 10 calendar days after notice of award is given. If the winning bidder fails to pay the remaining balance of the bid within the required time, the deposit shall be forfeited to the FSM Development Bank. Upon qualification and full payment of the winning bid, the non-winning bidders shall have their 5% deposit returned to them within 2 days or 2 business days. The winning village shall be conveyed title through a duly issued court order transferring title to the parcel, including all buildings, fixtures, and other improvements on the parcel. The winning bidder must be eligible to hold title to land in the FSM and must provide proof of such eligibility. If the winning bidder, who has been provided notice of award by the banks, fails to remit payment within the required time, his, her deposit is forfeited to the FSM Development Bank, and the notice of award will be granted to the next highest bidder, and the same conditions will apply. The parcel and any improvement thereon are offered for sale as is, with no guarantees or warranties as to their condition whatsoever. Question concerning this auction may be directed to Nora Sigrah, Legal Counsel, email noras@fsmdb.fm, FSM Development Bank, P.O. Box M, Kolonia, Pohnpei, FM 96941, phone number 691-320-2840, or you can email at website www.fsmdb.fm. Iei met audepen pwukat me konehng en sansalong pwurehng kan oh maing ko minit 16 mwohn kuloak 8, oh ni kuloak 8 kitail pahn ketilong ketin mwahngih program en Nahnalekendileng. for sweet. Iang oh kaselehlie, re ket oh patoh nan prokram en Nanlikentin Leng. Sapwellimar prokram en Nanlikentin Leng iei prokram en kapehsowei ire kesempwal akan me tohn wehi konehng en mwahngih sang sapwellimar ohpis en Historic Preservation. Mwohn ei pahn patohiong nan prokram wet, ahi tungoal sakaradahn keipweni pohn kupwuren Erekiso ko en Pohnpei uh, wahu lap pahn kupwuren Isonahnken ko, Ounki Likend, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, oh lapalap keidi koaros nan palien tiahk. Ahi tungoal sakaradahn wahu ong lapalap keidi koaros nan mwomwohdiso kan. Wahu tohrohr ong Kepina, Keriaun Kepina, Ounki Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, oh lapalap keidi koaros nan government. Prokram wet kaunopada sang Ohpis en Historic Preservation pahn apwalpeng kempahn sahpw oh NGO Pacifica Renaissance. NGO wet iei ehu pali me pil kin iang sawasa kakehlaka kesempwal en tiahk nan Pohnpei. Prokram wet kaunopadahr pwe en kak iang sawasa kolokol soaipad akan ong met oh dih me pahn patohdo mwuhr. Nan sapwellimar prokram en Nanlikentin Leng, kitail pahn ketin karongepene duwen koasoiepen tepin tuhke sakau ah leledohng Pohnpei. Ei tungoal sakaradahn keipweni pohn Erekiso kan Pohnpei uh, Iso ko, Nanlikend ko, Nahnalek ko. Ei tungoal sakaradahn wahu ki peh tohn Pohnpei unsek. Mwohn ei pahn patohwan doula nan ei tungoal kisin soai oaralap oh mwotomwot, kumwail ketin kupwure pwe I sohte patohwan pwungin mahsen en Pohnpei, oh I pahn patohwan sakarada ni patohmengei nin duwen ei tungoal koahiek. Ngehi Etiler Santos, ei kepin konot sang Isipahu, Nahmedoundehd, Madolenihmw. Oh I pahn patohwan soia ohl riemen me tapiodohng wehin Pohnpei, sakau en Pohnpei. Keilahn aio, mie ohl emen me kin koukousoan nan kousapw saladek nan wehin uh. Ohl menet sansalki uwen eh mah, pwehki e sohla kak kilang wasa, oh pwalipwali welikekdihdo oh pil kerehla pwoaren mesehko, oh salenge pil sohla rong wasa mwahu. Oh pein ih kaunopada wasa kis, oh ih wendiong ie koasoanehdi pein ih oh awiawi ansou nah mehla. E pil wiahda elin kapwat ieu me irail patohwan elin ketieu, oh mwarehda, oh isoandiong wasa wonohn, oh nohno e pahn mehla. Mwomwen eh soandiong wasao, e pil kasalehda me ansou reirei e wie wonohnki wasao. Pwehki pwehl tepda patehng paliwere, oh kalowen tuhke kan pil doula powe oh katingediong nan pwehl. Ehu rahn, emen ohl me adaneki Luhk Nansapwe ahpw pwarodo pwehn tuhwong. Eri ni eh lel reh, e rahnmwahu ih, ohlo sohte sapeng pwe e sohte nohk rong wasa, oh e pil sohte kilang ihs mwo. Ahpw kadkadehde widen ngar oh ih posoradahsang ohlo nan pwehlo, oh mweidadahsang kalowen tuhke ka pohn paliwere, oh ih eri kapwaurada. Eri elin ketieuo pitipeseng oh mwerehng pohn keilen pahd me ohlo wonohn loale. Eri elin ketieuo wiahda tuhke kei me osada pohn keilen. Ien wasa kis me adlipanu. Irail pahn kin perepere. Soanamwahu, ira litepwuki. Eri ira kaparahdi dipwisou riauo pohn katrau peidak oh tohto ira katungoalehkihda tohn sahpwo, oh ira pil kosousang wasao. Patohdahng pohn kisin deke me ira dakeila katrau peidak, oh douluhla pil ehu sahpw tohrohr me ira patohwan kahdaneki Pesiko. Ira pil pwurehng padokedi tuhke riapwoato pohn Pesiko, e pweidahsang katrau peidak. Ira pil kaparahdi oh tohto ira pil katungoalehkihda tohn Pesiko. Eri ni souting koaros tohn wasao pahn kin patopene rehra, irail pahn kin pereperen wie kokoul. Oh wasa rahn irail pil patopatopeseng. Mie lih emen me kin patopato leng, adaneki Kedilleng. Ah tungoal serepein silimen. Serepein ko ahpw kin rongorong mwomwen kaperen en Pesiko oh men iang kousoan wasao. Ehu ansou de ehu pwohng, serepein laudo ahpw waidihla Pesiko. Wawai kohkohla oh kerenlahng wasao men kadehde dahme re kin wiewia, a wasa rahno pwal, a pwuradahla leng. Oh koasoanehdi me pwongin mwurio a pahn mwadangasang pwongin mwoweo. Ansou me e lel pwuredihla Pesiko, e kohla kohla oh kerenla, a irail diarada poarokedi oh saliedi. Irail saliedi oh lapwahda, irail pil katungoalehkihda tuhke kau, oh ih pil kousoanla Pesiko. Kedilleng ahpw kin kalkalelapak rehn ah tungoal serepein riemeno, ia wasa serepein laudo patohla ie. Serepein ko kin sapengki me ira sohte wehwehki ia wasa e kohla ie. Serepein ko pil medewehda ira en rapahkihdihla ni sahpw me kin perepereno, iei Pesiko. Ira eri koasoanehdi ehu pwohngo ira en patohdihla. Ira patohdihla, patopato kohkohla oh kerenlahng wasao, a rahno pil pwal, a ira pwuradahla leng. Ira pil koasoanehdi pwongin mwirio, ira pahn mwadangasang pwongin mwoweo. Ni ara lel Pesiko, ira pil kohkohla, kohkohla oh kerenla, a re pil poarokrahdi, pil serlirahdi. Irail pil katungoalehkinrahda kisehn dipwisou ko. Irail mihla Pesiko ansou kis, oh irail ahpw medewehda ren pwuradahla leng, pwe re loalehkihda arail tungoal nohno. Ahpw re men patohwanda kisehn tuhke ko patohwandahla leng pwe ren padokei. Eri irail diarada me sehu e sohte kak apwal, dipwisou sohte kak wisikdahla leng. A sakau de dipwisou teio, ih me re medewe me kak, pwe re ale karain mis oh kiheng nan arail likou ko. Nan soaipoatet, e kasalehda me dene irail ade pwopwoukidahla leng. Oh irail patohwandahla oh padok kapara, oh irail ahpw kin sukusuk leng. Ehu ansou irail sukusuk oh dipere ahpw mwuridi nan kousapw saladek, wasa me seiloak en luhk oh wuden ngar tepdasang ie. Eri iei ansouo me sakau tepda parpeseng nan Pohnpei, oh kitail wie doadoahngki leledo rahnwet, oh wiahla dipwisou kesempwal ieu nan pelien tiahk. Oh sang ansouo, sakau tepda mie pwour, pwehki ar nikid nan arail likou. Iei met soaien sakau nan Pohnpei. Oh ei soaipoat rohrohwei likin me koarokoaronge, kumwail en nek ketin kainenehla pwe pirakih me I patohwan. Eri, soaipoatet alahldi nan project ieu me Ohpis en Historic Preservation oh NGO Pasifika Renaissance sawaskipene oh rapada. Se pil lukehiong kupwur kan koaros me kin perenki karonge de patohwan kisin soaipoat kan, a ren ketin mahsanih nan internet, YouTube. Kalahngan ong komwi, Hitler Santos, Namadon Ted Madolenihmw, pwehki omw sawaski soaipoatet. Oh se pil lukelukehte kupwur kan koaros me men iang sawaski kisin soaipoat kan, a ren ketin wehwehdohng Ohpis en Historic Preservation ni delepwohn nempe 320-2652. Kalahngan ong kupwur koaros. Program wet kaunopadahsang Assistant Public Educator Jason Barnabas, sang Ohpis en Historic Preservation, oh Doctor Takeo Nagaoka, sang NGO Pasifika Renaissance. Ma mie sapwellimahr kalelapak de kainamwa, a re ketin dengwahki ni Ohpis en Historic Preservation ni nempehn delepwohn 320-2652. Se pil lukelukehte kupwur kan koaros ong program en mwurin met. Kalahngan oh kaselehlie maing ko.